Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Batanyo saketek, Pak. Iyo. Apokoh iko rumah Mak Datuak Parpatiah? Iyo, batua. Baliau ado? Ambo sandiri. Ah, kabatulan. Paralu jo ambo? Iyo, Mak. Ya, silakan masuak. Jadi? Duduak. Tarimo kasih. Sia garannyo? Ambo nan manalipon kapatang. Oh, anak mahasiswa Islam tu? Iyo, Mak. Kampuang di ma? Payakumbuah. Suku? Caniago. Kamanakan ambo. Walaupun kito balain daerah, tapi asa tasabuik urang Caniago kamanakan Datuak Parpatiah. Kalau baitu, tapek bana ambo mamanggia Mamak, kan? Tapek bana. A kaba? Iko, Mamak, ka mangganggu Mamak saketek. Nan ndak baa doh. Lah buliah ambo manyampaikan mukasuik, Mak? Silakan. Macam iko, Mamak. Ambo sadang maadokan panalitian tantang hubungan antaro adat jo agamo. Oh, iyo. Tema nan ambo piliah, aplikasi adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah dalam masarakat Minangkabau. Rancak tu. Tapi, sasudah dimuloi mangumpuakan bahan-bahan, tibo karaguan ambo, Mak. Rasonyo kalayakan masalah adat kurang akurat untuak sabuah kajian ilmiah. Oh, baitu. Antah baalah kamudian, sasudah maikuti kaset-kaset Balerong, timbua balian minat untuak malanjuitkannyo. Sainggo, yo, ambo mancari Mamak Datuak kamari. Apo nan bisa ambo bantu? Kalau indak keberatan, ambo iyo mamintak Mamak manjadi narasumber tantang adat Minangkabau. Narasumber tu apo? Narasumber mukasuiknyo, urang nan mampu mambarikan informasi sagalo sasuatu nan bakaitan dengan adat. Oh, barek tu. Mungkin kamanakan salah alamaik. Kabatulan ambo ko bukan pakar adat, apo lai ulama. Maaf, Mak. Sasudah ambo cari-cari, iyo Mak Datuak lah satu-satunyo urang nan ambo arokkan. Jadi, baringan Mamak mambantu ambo. Tolong ambo, Mak. Yo, baanyo ambo ka manggurui mahasiswa calon sarjana, sadangkan ambo ko cuman tamatan SMA. Bak maapik kayu bilah rasonyo, ndak senjang tu. SMA tu kan jenjang pendidikan formal, Mak, sadangkan dalam adat. Oke lah. Insya Allah ambo bantu, ya, sekadar kemampuan. Beko carilah tambahnyo ka nan lain. Alhamdulillah. Tarimo kasih, Mak. Kalau ndak salah, cako kamanakan mangatokan bahwa masalah adat Minangkabau kurang mamenuhi syarat untuak perbincangan ilmiah. Tadinyo memang iyo. Nah, apo alasan kamanakan bapandangan baitu? Sabab sapanjang nan ambo tahu ko, Mak, ajaran adat kito ko bersifat dogmatis. Mukasuiknyo? Suatu paham nan tidak realis, batele-tele dan malawan logika. Malah kadang-kadang ado kesan sabagai ajaran pambodohan. Umpamonyo? Banyak. Salah satunyo pandangkalan ajaran Islam. Padahal doktrin adat itu sandiri adolah adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Iyo. Tapi tanyato pangamalannyo batantangan dengan syariat Islam. Jadi, adat Minangkabau indak lai relevan untuak maso kini. Antah kok untuak umat terbalakang tempo dulu. Sampai kini kamanakan masih baranggapan demikian? Untuak samantaro, iyo. Baiklah. Marupokan satiap hak urang untuak manilai dan barpandirian tantang sasuatu paham. Tapi sabagai golongan intelektual macam kamanakan, saharusnyo indak buru-buru maambiak satu kasimpulan sabalum dianalisa sacaro objektif nan mandalam. Dan tolong usaha a priori dulu, bebaskan diri dari parasaan pro dan kontra, sahinggo sampai manamukan hasil kajian nan murni, basuo aia nan janiah sayak nan landai. Itu bana mukasuik kadatangan ambo kamari, Mak. Macam tu, kamanakan. Apo tu, Mak? Dengan memperbincangkan adat, kito lah berhadapan dengan satu lingkaran yang sangat luas dan kompleks, karano adat itu sendiri mencakup seluruh aspek kehidupan manusia Minangkabau. Untuk itu, Barangkali kito harus mambatasi pambicaraan sakitar materi nan kamanakan butuhkan sajo. Setuju. Sasuai dengan bidang ilmu nan ambo dalami saat ko, Mak. Ya. Ambo ingin mandapekkan jawaban tantang peranan adat dalam Islamisasi di Tanah Minang. Nah, ambo mulai dari adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Silakan. Simpel sajo, Mak. Adat itu apo aratinyo? Peraturan. Sandi? Landasan. Nah, kalau syarak? Kumpulan hukum-hukum Islam. Kalau Kitabullah? Kitabullah yaitu kitab-kitab Allah nan diturunkan kepada rasul-rasul tertentu. Bukannyo hanyo Al-Quran, kan, Mak? Bukan. Nah, apo sabab dalam pangamalannyo urang Minang indak mamakai Taurat nan diturunkan kapado Nabi Musa, atau Zabur kapado Nabi Daud, dan Injil kapado Isa? Bukankah itu suatu pangingkaran dari apo nan diakui? Secara redaksional mungkin, tapi tidak secara kontekstual. Cubo mintak keterangannyo, Mak. Definisi adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah iyolah bahwa aturan-aturan adat Minangkabau takluk di bawah syariat Islam nan dibawa oleh Muhammad. Kalau baitu, indak sasuai antaro lafaz jo makna. Ajarannyo mangatokan Kitabullah, sadangkan pangamalannyo cuma Quran. Sebagai mahasiswa Islam, kamanakan pasti tahu bahwa tigo kitab terdahulu lah disarikan dalam Quran. Mako, Kitabullah nan dimukasuik di siko tak lain adolah Quran itu sendiri. Itu manuruik awak, tapi sacaro argumentasi alasan Mamak indak bisa ditarimo. Oke, ambo paham. Lupo kamanakan. Apo tu, Mak? Bahwa dalam menafsirkan suatu ayat bukan hanya mengandalkan ilmu balaghah, tapi juo asbabun nuzul, sabab-sabab turunnyo ayat. Baitu juo halnyo dengan papatah petitih sabagai ayat-ayatnyo adat. Nah, mari kito tinjau historis adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Pado awal adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah dideklarasikan di Bukik Marapalam tahun 1833 oleh ampek komponen masyarakat Minangkabau, yaitu golongan adat nan diwakili kerabat Kerajaan Pagaruyuang. Golongan cendekiawan diwakili politisi padri, golongan parik paga oleh para panglima anak buah Harimau nan Salapan, dan golongan agamo dari seantero Tanah Minang. Nah, dari pihak urang agamo indak surang pun hadir nan namonyo pastor, pendeta, uskup, atau rabi salain hanyo ulama-ulama Islam. Sabab waktu itu urang Minangkabau tidak mengenal Kristen dan Yahudi. Paham? Kalau baitu, manga kok indak dikatokan sajo adat basandi Quran? Kan beres. Itulah inyo Minangkabau, kamanakan. Sastra Minang itu unik dan ruwet, sabagaimana juo karakter manusianyo. Apo kiro-kiro, kamanakan? Masalah pangartian Kitabullah, jadilah dulu. Kini kito baraliah kapado kato sandi. Tadi Mak Datuak mangatokan bahasonyo sandi itu landasan. Batua. Nah, tolong dipajaleh katarangannyo. Baik. Untuak manjago kondisi bangunan rumah gadang, mako di satiok tapak tiang-tiangnyo dipasang batu minyak nan data dan kareh, supayo tagaknyo rumah jadi mantap. Aratinyo, rumah diumpamokan adat dan sandi dimisalkan Islam. Yo. Nan ma nan dulu, adat jo agamo? Dahulu adat. Baa kok bagitu? Nah, Islam baru masuak ka Tanah Minang pado awal abad ka-12 Masehi. Sedangkan di abad ka-3 Masehi, masyarakat Minangkabau lah tersusun rapi dengan adat istiadatnyo. Iko satu bukti kalau jalan pikiran urang Minang itu tidak logis. Mano mungkin dahulu bangunan dari pondasi, itu kan mustahil, Mak. Apo nan mustahil bagi urang lain manjadi mungkin di Minangkabau. Baa kok bantuak tu, Mak? Kalau proses pambangunan rumah gedung, memang dahulu pondasi dari bangunan. Tapi arsitektur rumah gadang mambueknyo tabaliak, yaitu wakatu marakik pakayu nan lah tagak di posisinyo masiang-masiang, mako tunggak-tunggaknyo sangajo digantuang indak manyentuah tanah. Barulah sasudah samparono tagak karangko rumah, disusulkan batu picak sabagai pondasi. Ah, di ma latak indak logisnyo? Katanyo Mamak Tek. Oh, baitu. Ah, iyo, batua. Kito baraliah ka masalah lain, banyo, Mak Datuak. Masalah apo lai? Kalau lah adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah itu diamalkan, mako bajalanlah syariat Islam di tangah-tangah masyarakat Minangkabau. Iyo. Tapi tanyato urang awak indak konsisten bapandirian. Urang Minang alun mamaluak Islam sacaro kafah. Masih sakarek-sakarek nan ma nan cocok jo salero. Tapi kok raso ka paik dimutahkan. Cubo jo contoh. Papatah nan mangatokan, "Titi biaso lapuak, janji biaso mukiah." Apo itu indak malawan hukum Islam nan mawajibkan manapati janji? Kok malah urang Minang mambiasokan barang nan dilarang? Itu namonyo kan engkar, karajo urang fasik. Salah kaprah. Tapi sacaro tarang-tarangan papatah itu malegalkan urang mamungkiri janji kan, Mak? Itu bukan pembenaran, Piak, tapi peringatan. Seolah-olah papatah itu mangatokan, "Heh, awas kalau ka manyubarang, pareso dulu jambatannyo." Baa sabab dek baitu? Dek memang jambatan tu biaso lapuak. Usahkan jambatan batang karambia, jambatan basi pun bisa bakaek. Batua. Atau hati-hati kalau bajanji. Kok indak bisa manapati janji, labiah baiak usah bajanji. Sebab cenderung bana manusia ko mamungkiri janji, sampai Nabi Adam pun mungkiri janji untuak indak mamakan buah khuldi. Aratinyo urang awak tu suko batele-tele yo, Mak, tidak efektif dalam berkomunikasi. Katokan sajolah dilarang mamungkiri janji. Itu kalimat kasa, kurang sopan. Nah, baa harusnyo? Kalimat itu biasonyo dipakai untuak masyarakat nan alun berbudaya. Nah, samo sajo dengan kalimat nan berbunyi, "Dilarang merokok." Kan kasa tu. Nan ma nan labiah rancak dek kamanakan jo bahaso lain nan babunyi, "Terima kasih bagi Anda yang tidak merokok." Tapi kenyataannyo pepatah janji biaso mukiah itu menjadi bumerang untuk urang Minangkabau sendiri kan, Mak? Urang Minang nan ma? Urang Minang nan ndak tahu jo tata krama Minangkabau, nan tak mamahami sastra Minang banilai tinggi. Dengan mambiasokan berkomunikasi dengan bahaso-bahaso bersayap macam tadi, mandidik urang Minang manjadi arif, tanggap, berbudi luhur, dan capek manangkok aspirasi urang lain. Apo ndak ado kalimat nan labiah simpel salain titi biaso lapuak jo janji biaso mukiah tadi, Mak? Ado. Apo tu? Ado pulo pituah nan samo mukasuiknyo, yaitu ikara ditaguahi, janji ditapati. Ikara? Ikara itu artinya ikrar, komitmen atau pengakuan. Itu musti ditaguahi atau tidak dikhianati, sedangkan janji wajib ditapati. Kurang apo lai Minangkabau? Nah, baa dek sabagian urang mangatokan, kalau papatah nan batua adolah titi binaso lapuak, janji binaso mukiah? Urang sisuak manyusun papatah itu lah dipikiakan matang-matang, jaleh sasarannyo, tinggi bahasonyo, dan dalam falsafahnyo. Bukan asal jadi. Makonyo, kalau awak indak mampu mantarjamahkan, ijanlah lafadnyo dirubah-rubah. Lafad nan asli yo nan tadi, biaso, bukan binaso. Titi binaso lapuak, janji binaso mukiah itu kalimat urang awam, bukan untuak urang nan bapikia. Nyampang tabali kupiah nomor 7, sadangkan kapalo awak nomor 8, usah tangkurak nan ditarah, tapi tuka kupiah jo nan gadang naknyo sasuai di kapalo. Baitu nan Minang. Lai paham ndak, Piak? Iyo, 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 ambo lah paham, Mak. Sabana paham ambo kini. Iko ciek lai ko, Mamak, ah. Apo tu? Urang bapasambahan. Apo urang pasambahan? Urang manyambah urang itu kan namonyo syirik kan, Mak? Angku Datuak Parpatiah disambah urang, apokoh Mamak ko Tuhan? Mako sajak dulu sampai bak kini urang Minangkabau tu lah terlanjur syirik. Makonyo paralu tobat masal, Mak, untuak mambantuak akidah. Alah, ado juo. Inggo itu dulu, Mak. Mukasuik manyambah di siko ko, bukanlah manuhankan seseorang atau menghambakan diri. Bukan, bukan baitu. Tapi sekedar kato-kato penghormatan. Seakan-akan marajokan lawan mangecek sahinggo baliau disambah. Itu namonyo baso-basi. Yo ndak? Di akhir surek urang dulu biaso manulih kalimat macam iko, "Sembah sujud dari ananda." Apo itu dianggap mantuhankan urang gaek? Hah? Apo pun alasan Mamak, kato-kato manyambah itu salah. Iyo, itu salah. Nah, kalau lah tahu salah, untuak apo dipakai juo? Buliah dipakai nan salah asalkan samo-samo paham mukasuiknyo. Sulik ambo tarimo, Mak. Ambo raso hal samacam itu dipakai urang satiok hari, di mano dan kapan sajo. Kebenaran itu sifatnyo universal, Mak. Yang benar itu benar, yang salah tetap salah. Nah, ndak buliah diago-ago. Maaf, kamanakan. Sabananyo iko palajaran anak SD, bukan porsinyo mahasiswa. Tapi apo boleh buat, tapaso Mamak ungkapkan supayo jan salah persepsi tantang Minangkabau. Kini giliran Mamak batanyo? Parnah ndak kamanakan mancaliak urang sumbayang di musajik? Di musajik memang tampek urang sumbayang, Mak. Bukan musajik namonyo kalau dipakai urang untuak sumbayang. Iko Mamak serius atau bagarah? Astagfirullah. Datuak Parpatiah alun lai pikun, kamanakan. Tapi ambo alun paham tujuan kato-kato Mamak tadi. Pernah ndak kamanakan mancaliak urang mangguntiang baju? Ado. Urang gilo atau urang waras? Iyo, urang waras. Mamak yakin, kalau tukang jaik mangguntiang bahan kain untuak dijadikan baju, bukan mangguntiang baju nan lah sudah. Yo ndak? Batua juo, Mak. Bukan batua juo, tapi sabana batua. Nah, adopun kato-kato mamasak nasi, manumbuak tapuang, mambukak lapau, sadonyo kato-kato salah. Tapi dek samo-samo paham antaro nan mangecek jo nan mandanga, apo nan salah manjadi batua. Umpamo tadi urang sumbayang di musajik, nan batua adolah salat. Sabab sumbayang artinyo manyambahiang, artinyo dewa. Kok nak salat di musajik, kok nak sumbayang, pai ka kalenteng. Lah, lah, lah. Lah paham ambo kini, Mak. Paham. Lah, lah. Lah mangarati bana ambo kini tu. Kato-kato 1001 manyatokan jumlah nan sangaik banyak. Iyo. Padohal barangkali indak sampai 10 kan bantuak tu, Mak. 1001 masalah nan dipikiakan. Ah, oleh sabab itu, tunggu dulu manilai Minang itu kuno, tidak relevan, batele-tele, dan lain sabagainyo, sabalum dipalajari bana bahaso Minang nan sarik dengan misteri dan teka-teki. Ah, sabana malu ambo jadinyo, Mak. Ambo tataruang di batu ketek. Dek batu ketek mangkonyo manaruang. Kok di batu gadang, talantuang namonyo. Tapi kalau urang bijak, indak mungkin tataruang duo kali di karekean nan cako. Ah, kok ka tataruang juo di batu nan lain pulo. Mandanga papatah sarak batilanjang, adat basisampiang, ado kesan seolah-olah adat itu labiah sopan dari agamo. Atau buliah juo dikatokan samacam pelecehan nan marandahkan Islam. Nah, komentar Mamak? Itu hanyo sabagai gambaran perbedaan karakter antaro adat dan Islam. Bahwa seluruh pesan syarak itu disampaikan dengan bahaso lugas, tegas, transparan. Indak ado nan tersembunyi atau ditutup-tutupi. Itu nan dimukasuik jo batilanjang. Sadangkan adaik basisampiang atau pakai kain, aratinyo serba tertutup dan ajarannyo mamakai kalimat-kalimat tersamar. Urang Minang labiah cenderung mampagunokan kato kiasan, malereang, baumpamo, bahandai-handai, bamisa jo baibaraik. Ukuran martabat seseorang dalam pergaulan ditentukan oleh sejauh mano kemampuannyo badialog dengan bahaso sindiran nan dianggap labiah haluih. Umpamonyo apo tu, Mak? Umpamo, Islam mangatokan, "La taqrabuz zina," jangan kamu dekati zina. Tapi urang awak mangatokan, "Usah buruak roman salah cando, sumbang pandangan mato." Tujuannyo samo, yaitu manjauahkan diri dari sasuatu nan mangarah kapado perbuatan asusila. Jadi, istilah batilanjang itu bukan pelecehan nan marusak citra Islam, bukan. Harus hati-hati mamahami ragam papatah Minang itu sandiri. Kalau ungkapan nan mangatokan adat nan lazim syarak nan kawi, apo pulo aratinyo tu, Mak? Lazim dan kawi itu bahaso Arab. Lazim artinyo biaso dan kawi maknanyo kuat. Mukasuiknyo a tu? Mukasuiknyo iko, bahwa pesan-pesan itu larut dalam sikap perbuatan nan dilakukan berulang-ulang atau dilazimkan. Sedangkan peran agamo memperkuat, dalam arti menjadi motivasi dalam kelaziman adat. Nah, di siko nampak persenyawaan duo ajaran bumi dan langik, atau hukum-hukum produk hasil upaya manusia nan hukum-hukum nan datang dari Allah. Kalau baitu, posisi syarak di balakang adat, bahwa agamo hanya zat pewarna sajo dari pelaku adat. Syarak aktif menseleksi satiok tindak tanduk adat. Sasuatu nan tadinyo lazim di masyarakat, kamudian tarnyato batantangan dengan Islam, mako inyo ditulak. Musti ditinggakan. Atau labiah tegas dikatokan oleh papatah lain, yaitu syarak mangato, adat mamakai. Apo nan dikehendaki Islam untuak kemaslahatan umat harus diundangkan oleh adat, dibuek paraturan-paraturan baru dan manyampaikan misi Islam. Umpamonyo, Mak? Umpamo, lahirnyo adat berkesenian nan banamo Salawek Dulang, yaitu mambaco salawat Nabi dalam lagu berirama Minang dengan mampagunokan dulang atau talam sabagai alat instrumennyo. Nah, baitu juo kesenian badikia. Dikia itu barasal dari kato zikir. Berzikir atau badikia dalam dialek Minangkabau. Sabaliaknyo, kesenian berbau judi nan diharamkan indak lai dipakai doh. Dulu ado namonyo babidiak, yaitu lomba baciluruih pidiak manembak ayam nan dipawikkan di satu tiang di tanah lapang. Kini lah dilarang tu. Baa kok dilarang, Mak? Partamo, manyiksa binatang nan dagiangnyo haram karano mati tanpa didabiah. Nan kaduo, parbuatan bataruah nan nyato-nyato sipaiknyo judi nan diharamkan. Baitu juo halnyo dengan maadu ayam, badadu, dan minum tuak. Kalau baitu, apo sabab indak dilarang parmainan pacu kudo nan manjadi sarana parjudian? Balomba pacu kudo itu ndak paralu dilarang, sabab hukumnyo mubah sajo, ndak ado sanksi hukumnyo. Buliah sajo. Nah, kecek lai, Mak. Baa dengan praktek bataruah? Apo itu bukan judi? Itu nan musti ditinggakan. Kalau memang serius mambasmi judi, larang sajo pacu kudo. Karano itu kan sarana maksiat, Mak. Indak mungkin. Baa kok indak mungkin dek Mamak? Umpamo urang mampagunokan pisau untuak mambunuah, apo paralu babirik pisau? Kan indak. Tanpa mampagunokan pisau pun pambunuahan bisa sajo tarjadi. Nah, baa dengan parmainan maadu kabau? Di situ kan urang bajudi sambia manyiksa binatang kan, Mak? Apo bedanyo jo sabuang ayam? Itu parbuatan manyimpang nan musti diluruihkan. Sampai ari ko urang masih sajo maadu kabau nampak dek ambo, baa mako indak luruih-luruih juo? Itu wewenang niniak mamak dan pamarintah setempat, dan itu di luar konteks pambicaraan kito. Mamak ijan lari dari kenyataan. Bagaimanapun, maadu kabau itu diadokan sakali dalam saminggu di tampek rasmi. Apo itu bukan lalaziman? Sadangkan kato Mamak tadi, adat nan lazim, syarak nan kawi. Macam ko, kamanakan. Baa tu, Mak? Proses Islamisasi di Minangkabau masih bajalan dan tatap akan bajalan. Kalaupun basuo juo praktek-praktek yang manyimpang dari ajaran Islam, yo itulah bangkalai nan musti kito sudahkan. Bajalan tantu indak salangkah sampai, mamancuang indak sapakuak putuih. Insya Allah, doktrin adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, atau adat nan lazim, syarak nan kawi, tidak hanya sabagai retorika tanpa makna, tapi diaplikasikan dalam satiok perilaku urang Minangkabau. Yo, targantung kapado kamauan dan kamampuan kito basamo. Kami tunggu, Mak. Bukan hanya manunggu dan musah bakami-kami. Satiok komponen dalam masyarakat wajib berperan aktif dalam managakkan amar ma'ruf nahi mungkar, tarmasuak kamanakan-kamanakan mahasiswa sabagai generasi panerus Minangkabau. Kito taruihkan, Mak. Rancak. Kalau memang urang Minang konsekuen dengan malatakkan Islam di landasan adat, saharusnyo pewarisan harato kapado anak, bukan ka kamanakan. Sasuai dengan faraid. Ambo raso itu bukan hanyo sekadar proses, Mak, tapi sebuah kecerobohan pemangku adat dan alim ulama Minangkabau nan dengan sadar membelakangi hukum Islam nan sudah baku. Bukan baitu kan, Mak? Bukan. Apo dalih Mak Datuak mangatokan bukan? Bukan dalih, tapi dalil. Itu realita, Mak. Realita nan salah caro mamandang. Katarangannyo? Adolah salah besar mangatokan adat lah mambalakangi hukum Islam. Faraid lah diberlakukan sajak dulu sasuai dengan jinis harato nan dikategorikan agamo. Adopun harto nan diwariskan kapado kamanakan itu adolah harto pusako tinggi, miliak komunal, miliak urang banyak. Sadangkan harto pribadi diwariskan kapado anak dengan ketentuan 2/3 untuak anak laki-laki dan sapartigo untuak anak padusi. Apo lai? Penalaran menyimpulkan bahwa pada awalnyo nan manaroko atau mambukak ladang ulayat adolah urang laki-laki. Taroklah. Milik pribadi kan, Mak? Iyo. Nah, manga mangko disimpangkan pewarisannyo? Itu tarjadinyo di zaman antah-barantah sabalum Islam masuak ka Minangkabau. Baa dengan taruko sasudah Islam? Itu konsensus nan sifatnyo hibah kapado kamanakan, dengan ketentuan harus diwariskan ka bawah manuruik jalur keibuan. Itu nan salah. Apo hibah ndak buliah dalam Islam? Indak buliah kalau dipasokan. Sia nan mamaso? Adat nan mamaso. Tidak ada keterpaksaan. Nan ado hanyolah kepatuhan kapado hukum adat nan disepakati, dan pemberian itu ikhlas. Mamak barani mamastikan niat niniak moyang itu ikhlas? Sadangkan Mak Datuak Parpatiak indak iduik di zaman itu, kan? Ado indikasi dan isyarat nan bisa dijadikan bukti. Apo tu? Tidak pernah anak memprotes kebijakan bapaknyo. Sadonyo bajalan lancar, wajar, dan langgeng. Aratinyo urang Minangkabau lah sakongkol dengan sabuah kezaliman. Dima lataknyo adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah tu, Mak? Usul fikih mangatokan, "Ar-rida sayyidul ahkam." Rida itu raja hukum. Ambo indak maliek kepastian antaro rela dan tapaso. Serba indak jaleh, dan itu namonyo subhat. Sadangkan harato subhat dikategorikan haram. Lantas, kalau haram, ka dikanakan harato pusako tinggi itu? Apo paralu dibagi-bagikan ka urang transmigrasi? Terserah. Daripado mamakan barang haram. Untuak kamanakan katahui, nah, dari generasi ka generasi keberadaan harato pusako tinggi itu lah dikaji ulang dek para ulama Minangkabau. Terakhir dilaksanakan seminar di Batusangka pado tahun 1968, nan dihadiri pakar-pakar hukum dan ulama-ulama, antara lain Profesor Mister Hazairin dan Buya Hamka. Hasilnyo tatap menghalalkan pusako tinggi. Aratinyo baliau-baliau tu barani mahalalkan sasuatu nan subhat. Bukan harato subhat, tapi harato musabalah. Apo tu musabalah? Musabalah artinyo harato sabil, yaitu kepemilikan secara kolektif semacam harto kaum di Minangkabau. Tapi apokoh seluruh ulama Minangkabau lah sepakat menghukumkan status harato pusako tinggi dengan musabalah? Memang dulu pernah terjadi polemik hukum antara duo kubu nan membela pendirian subhat dan musabalah. Akhirnyo, Mak? Akhirnyo, yo, seperti nan kito dapati kini ko, hukumnyo tatap dihalalkan. Bisa ndak Mamak manggambarkan proses perdebatan tu? Iko carito ringkasnyo, lah. Baa tu, Mak? Guru besar di Masjidil Haram kalahiran Minangkabau banamo Syekh Ahmad Khatib manghukumkan subhat. Sahinggo sawaktu malapehkan karinduannyo ka tanah leluhur, baliau caliak sajo ranah Minang dari jendela kapa di Telok Bayuda. Baliau ndak turun, sabab haram mamijakkan bumi Minangkabau nan manuruik baliau tanah subhat. Baitu istiqomahnyo ulama gadang itu berpendirian. Lantas seluruh ulama wakatu itu mangikuti pandirian Syekh Ahmad Khatib tu? Ndak. Murid utamanyo nan banamo Doktor Karim Amarullah, terkenal dengan Inyiak DR, ayahandanyo Buya Hamka, bapandapek lain. Baliau manghukumkan harato pusako tinggi dengan status musabalah, artinyo tanah sabil. Jadi, murid malawan guru, Mak? Iyo. Ndak kualat tu, Mak? Ndak ado istilah kualat di Minangkabau. Buliah malawan guru jo pituah, malawan mamak jo kabanaran. Aratinyo manyanggah dengan argumentasi. Buliah. Kalau baitu, ambo buliah malawan Datuak Parpatiah? Dari tadi lah malawan panjang tu. Kalau di Jawa, kalian ko lah mati sabalah dek kualat ko. Syukurlah ambo dilahirkan di Minangkabau, Mak. Ah, iko dalilnyo, Der. Apo tu, Mak? Ado sabidang tanah di Madinah nan barasal dari pampasan perang milik Umar bin Khattab. Sahabat Nabi itu mahibahkannyo ka masyarakat nagari Khaibar untuak dimiliki sacaro kolektif. Sampai kini, kabaradaan tanah itu masih utuh sasuai dengan wasiat nan punyo dahulunyo. Itulah nan disabuik dengan harato musabalah. Dan kianlah dikiaskan harato pusako tinggi di Minangkabau. Tantu balang pandapek ulama di Minangkabau ko, Mak? Ndak. Perdebatan panjang itu dimanangkan oleh Inyiak DR, kemudian pandapek beliau disokong hampir seluruh ulama Minangkabau sampai kini. Kalau ambo, iyo sapandapek jo Syekh Ahmad Khatib tu, Mak. Buliah-buliah sajo. Tapi ijma ulama adolah satu di antara ampek sandaran hukum di sampiang Quran, hadis, dan kias. Kamanakan pasti tahu itu. Islam malarang umatnyo taklid. Yo. Dan agamo bukan milik alim ulama. Tapi hadis takkan pernah turun lai untuk mamatahkan putusan ulama Minangkabau, kecuali ado ijma baru. Iko bukannyo ijma, karano ambo alun ulama. Ambo maliek masalahnyo alun salasai, Mak. Dan ambo punyo ide mancarikan solusinyo. Oh, hebat kamanakan. Terserah Mamak mangatokannyo hebat atau bukan. Cubo Mamak danga ide awak tu. Pituah Mamak ambo pakaikan, yaitu kalau sasek di ujuang jalan, kumbali ka pangka jalan. Nah, pangkanyo? Pangkanyo faraid. Pemuka-pemuka Minangkabau harus mambuek kesepakatan baru untuak maaliahkan pewarisan harato pusako tinggi dari kamanakan kapado anak. Kekhilafan salamo nangko dianggap, ya, pamutihan lah. Untuang-untuang doso kolektif ko diampuni dek Tuhan. Apo itu mungkin? Baa ndak ka mungkin, Mak. Nan dimintak kemauan dan keberanian memurnikan hukum. Kalau indak, Iyo baondo-pondo lah urang Minangkabau masuak narako. Rancak. Baa kok rancak kecek Mamak? Suatu terobosan baru nan musti dipertimbangkan. Kini ko zaman reformasi, Mak. Iyo. Sadonyo harus dikembalikan ka posisi nan adil dan bertanggung jawab. Apo manuruik kamanakan marampeh hak urang lain itu adil? Bukan marampeh, tapi mamulangkan kapado nan berhak. Nan berhak itu urang sakaum. Itu nan ka dibagi-bagi, kamudian diwariskan kapado anak surang-surang. Mangkhianati wasiat itu badoso. Asalkan malalui musyawarah, kan ndak masalah. Bersepakat dalam perbuatan doso adolah fasik. Sabagai mahasiswa Islam, kamanakan musti tahu bahwa nan diwariskan si mati kapado mustahaknyo adolah harto pribadi. Sadangkan kapamilikan harto pusako tinggi hanyolah amanah, hak pakai dan bukan hak milik. Nah, urang nan barhak mamindahkan status dari hak pakai manjadi hak milik hanyolah si panggarap partamo sabagai pamilik awal. Kini ma nyo urang-urang tu? Hah? Oleh sabab itu, keberadaan pusako tinggi dengan sistem pewarisannyo ndak paralu dikutak-katiak lai. Biakanlah inyo abadi sabagaimano nan kito dapati kini. Wariskanlah harto pancarian kapado anak manuruik hukum Islam, dan pusakokanlah pusako tinggi kapado kamanakan manuruik hukum adat. Itulah putusan masyarakat Minangkabau sapanjang sejarah. Kemudian, kita kumbalikan sagalo urusan kapado Allah, Zat nan Maha Tahu dengan sagalo sasuatu. Sapakaik jo kamanakan? Nampak-nampaknyo masalah ko samacam dilema, Mak. Bak mamakan buah simalakamo, kato urang ko, eh. Memang, kito indak berwenang manyimpangkan kepemilikan nan lah dilimpahkan niniak muyang maso saisuak. Iyo. Kini, ambo sabana paham mukasuik Mamak, dan ambo satuju sangaik. Ado papatah lamo mangatokan. Apo tu, Mak? Kalau takuik dihantu, jan lari ka kubua. Kok takuik jo gata-gata, usah lalok di panjamuran. Apo pulo mukasuiknyo tu, Mak? Usah mancari barang nan elok malalui jalan nan buruak, malah akan mamparparah panyakik. Kalau manuruik usul fikih, menghindarkan kemudaratan lebih diutamakan dari mencapai kemungkaran. Nah, kan iyo tu ah. Adat sairiang jo ugamo, itulah inti sarinyo adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Tarimo kasih, Mak. Kini pandangan ambo mulai barubah ka Minangkabau. Mak Datuak. Iyo. Ambo ka bacurito ciek. Lain namuah Mak mandanganyo. Curito apo tu? Curito mambuek malu, tapi manggalak. Hebat tu. Sabananyo bukan malu itu nan manjadi masalah, Mak. Ha? Atau sakik dicubik anduang sampai di rumah. Tapi sampai kini, ambo yo indak mangarati doh, Mak. Apo sababnyo ambo dianggap malanggar adat? Rasonyo ambo indak basalah. Baa kisahnyo? Macam iko, Mak. Ha. Tapi beko tolong barikan keterangan tantang gulai misterius tu. Ya, didangalah dulu. Nah, jadilah. Wakatu ambo masih SD, Ya. ambo manuruik jo anduang pai baralek. Sasudah basalam-salam dek mamak ko namonyo, Ya. kami makan. Ya. Hidangannyo caro makan baradat. Jambanyo tahulah, Mak, sapanjang rumah. Iya, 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 iya. Gulainyo bamacam ragam. Samba nan ketek-ketek tu, ha, sabalik hidangan. Bisa Mak bayangkan tu, ha. Nan agak kasa-kasa deh, ha, balatak di tangah-tangah. Di tangah, ya. Tapi ado babarapo buah rajo gulai, ha, talatak paliang di tangah. Itu namonyo kapalo jamba. Oh, kapalo jamba, ya. Itu sarupo anu ko, Mamak, ah. Goreng ikan saikua bulek. Yo, yo. Tu kok randang sagadang timpuruang. Yo, yo, yo. Ah, tu kok ayam sabalah gadang tu, ah. Yo, yo, yo. Kan dek raso ka lamak, ha. Raso ka lamak, raso dek Mak ko, ah. Mancaliak lauak batabua bawang tu, Mak, ah. Ambo cokoklah pungguang ikan kaluih kapalo jamba tadi tu dek Mamak. Capek tangan ambo ditokok dek anduang. Dek urang abih madok sabalik galak bagumam. Ondeh, Mak, iyo bana ndak tangguang malunyo ambo tu, Mak. Malu, eh? Manjadi tontonan urang banyak, bayanglah dek Amak. Iyo, iyo, iyo. Sainggo nasi sapiriang tu ambo tinggakan, pai kalua. Iyo, manga pulo barang talarang tu kamanakan kaca? Hah? Untuang lai sadang anak-anak, akolah sagadang kini ko pasti ka dapek masalah. Apo salah ambo, Mak? Salah kamanakan namonyo mamacah buek. Mukasuiknyo? Malangga etika nan sangaik dijunjuang tinggi di tanah baradaik ko. Nan manjadi persoalan kini bukannyo substansi hukumnyo, Mak, tapi latar belakang dari suatu simbol adat. Apo bana makna kapalo jamba nan dianggap sakral bagi masarakat Minangkabau? Indak batanyo bakeh anduang, apo sabab ndak buliah? Eh, usahkan batanyo lai. Sapanjang jalan, pinggang ambo ko abih kanai cubik. Ah, di rumah, indak lo batanyo? Batanyo lai ka mama. Malah batambah kanai berang ambo dek Mak. Ah, batanyo lo ka papa. Ah, jawabnyo, lain kali jan pai-pai juo baralek. Iyo, iyo. Ah, batanyo pulo ka om. Ah, katonyo, indak buliah disintuah-sintuah kapalo jamba tu. Cilako awak. Nah, mamak dapek malu kalau kamanakannyo kurang aja di rumah urang. Ha. Wakatu ambo tanyokan, kurang aja baa? Ah, baliau malah mariak gadang. Indak buliah bapantang dalam adaik. Indak buliah. Atu ambo tanyokan sababnyo. Ya. Pendeknyo, indak buliah, indak buliah, katonyo. Jadi, sakadar indak buliah sajo. Nah, tu lah. Atau datuak-datuak pangulu indak batanyo? Lai. Tapi sampai kini alun ado jawaban nan mamuaskan. Ambo bapikia surang, Mak. Iyo. Kalau memang indak ka dimakan, iyo simpan sajo di balakang. Iko indak. Urang dipersilakan makan, iyo, tapi gulainyo indak buliah disintuah. Itu kan baolok-olok namonyo. Itu kan riya. Sadangkan riya badoso. Indak baitu, Mak? Apo sajo katarangan baliau-baliau nan pernah kamanakan tarimo? Pokoknyo sakadar indak buliah. Indak buliah. Wakatu ambo sasakkan alasannyo, ya, malah baliau emosi. Kok ndak ka baradaik, antilah, keceknyo. Banyak bana salidiaknyo sarupo tanyo jasa, keceknyo. Ado juo nan manjawab, nan agak lunak, eh. Iyolah macam itu adaik dari saisuak. Amalkan sajolah kalau ndak ka salamaik awak. Eh, barangkali, Nusko, caro kamanakan batanyo tu kurang sopan agaknyo, ndak? Kurang sopan baa juo lai, Mak. Ambo raso kalau tiok tanyo disikapi dengan enteng apo lai sinis, yo kami anak-anak mudo kan akan antipati jo adaik Minangkabau. Jawaban nan kami butuhkan bukannyo jawaban yang dogmatis, Mak, tapi argumen nan logis, nan wajar, dan masuk aka. Kalau ambo katokan samba gadang tu sabagai cadangan, masuk aka ndak kiro-kiro? Cadangan indak musti dipatotonkan, kan? Tanamo stok barang lataknyo di gudang, bukan di etalase toko. Nak tahu juo maknanyo? Tadi Mamak kan bajanji untuak mambarikan jawaban. Baiklah. Dari awal Mamak katokan bahwa urang awak manyatokan sasuatu tidak sacaro terbuka, ha? Indak tembak tupai transparan blak-blakan. Tapi kalimaiknyo kato bersayap, lakunyo jo simbol-simbol punyo makna nan tersembunyi. Dikatokan urang juo, itu adolah kato-kato klise. Caliaklah klise nan katik foto ko, eh. Kalau dicetak nan putiah jadi hitam, nan hitam jadi putiah. Iyo, iyo. Nah, dek inyo tasuak itulah mangko ndak sado urang bisa mancaliak. Tapi nan tantang masalah kapalo jamba. Tantang masalah kapalo jamba tadi. Kalau dibaco nan tasurek atau nan dicaliak ujuiknyo sajo, memang akan timbul kesan sabagai mamparago, ha, mambangga atau riya. Tapi pasti ndak itu mukasuiknyo dipabuek doh. Karano Minangkabau manjunjuang tinggi nilai-nilai moral. Sabananyo, ado duo tigo pesan nan ingin disampaikan dek lambang kapalo jamba tadi. Apo se pasan itu, Mak? Nan partamo, sasudah babarapo hari baralek, datanglah saatnyo mancancang samba gadang, dihidangkan untuak dimakan, bukan lai untuak dicaliak-caliak. Nah, di saat itu, si marapulai sudah mandapek sinyal supayo mulai babalanjo di rumah bini lai. Ha? Usah mangamek-ngamek juo. Ha, maso jadi tontonan lah lewat, kini saatnyo berfungsi sabagai kapalo rumah tanggo pambari nafkah. Itu ciek tu. Kalau hanyo untuak manginformasikan itu, yo minta sajolah jaleh-jaleh. Kan ndak paralu main sindia-sindia sagalo macam ge doh. Eh, Sutan, ma pitih balanjo itu? Kasa yo, Mak. Bukan sakadar kasa, Piak. Tapi bisa-bisa ndak pulang minantu bisuak pagi. Sadangkan minantu baru tu jadi pamenan nyo, Mak. Tapi ado uniknyo pulo. Ah, tu, Mak. Diagiah pitih balanjo dek minantu ko, eh. Ha. Ah, si mintuo ko pura-pura bapaso. Ah, pulo dek Gindo ko, eh. Macam-macam se. Padahal baliau dari cako lah mananti-nanti ka lareh. Baso anak mudo kini nyo, Mak, eh. Ogah tapi butuh. Iyo, baitulah nan urang awak. Dan sinan pulo lah latak seninyo cangkah kaik bapabisan. Ah, itu nan partamo tu. Tafsiran lain dari Kapalo Jamba yaitu, gulai-gulai gadang tadi lataknyo bajarakan, ditonton alun dimakan lai doh. Itu diumpamokan kapado anak daro jo marapulai, nan sahari baralek tu dipandang-pandang dan saling mamandang. Jadi, ndak sumbarang talatak tu kironyo deh, Mak, dan alun untuak dimakan lai doh. Iyo, iyo. Aratinyo, basaba dulu samantaro. Walaupun halal manuruik syarak, tapi alun buliah dimanga-manga lai doh. Ah, tunggulah, kan susutan juo nak makan beko. Ah? Aha. Paham ndak kamanakan tu? Iyo, iyo, iyo. Baitu aluihnyo mainnyo yo, Mamak, yo? Ah, itulah etika, itulah tata krama manunjukkan urang babudi. Satiok sasuatu itu ado aturan main nan musti dipatuahi. Iyolah, iyo, iyo. Paham ambo, Mak. Ya, kok lah tahu jo bahaso Kapalo Jamba, barulah awak manjadi anak Minang. Oh, Mak Datuak. Iyo. Sabananyo banyak lai nan ka ambo tanyokan. Lai jo buliah, Mak? Tanyolah, a lai. Iko mah, Mak. Ado papatah mangatokan, walaupun harimau dalam paruik, kambiang juolah kaluakan. Atau baa lai? Balain di dalam, balain di lua. Atau tidak satu kata dengan perbuatan. Bukankah itu namonyo munafik? Bukan. Nan dimukasuik jo papatah tadi iyolah, bagaimanopun manggalagaknyo raso dandam kapado seseorang, usah mambayang di paroman. Tatap ramah, seakan-akan ndak ado parsoalan. Tapi kan indak sinkron lahia jo batin, Mak. Itu tando-tando ketidakjujuran. Ambo tatap mangatokan itu munafik. Jangan hanyo terpaku kapado perbedaan antaro lahia jo batin, tapi ambiaklah nilai positifnyo, bahwa pepatah tadi mambaok pesan moral untuak baraja mangandalikan diri. Emosi buliah maledak-ledak nan dilambangkan oleh keganasan harimau, tapi jan sampai ditumpahkan dalam parangai. Harus dinetralisir oleh sikap damai nan dilambangkan dengan kambiang tadi. Kalau baitu, papatah tadi barisi anjuran berakhlakul karimah. Iyo baitu, Mak? Tapek sakali, iyo baitu. Kalau dianggap jujur mangaluakan satiok nan tapandam dalam hati, barbahayo, Piak. Baa bantuak tu? Nah, harimau di dalam paruik, harimau juo dimuntahkan, apo ndak disasahnyo urang sabalik? Oh, iyo. Redam amarah, itu pesannyo. Nah, kalau dalam pantun disabuikkan, anak siamuak dalam padi, cuko di dalam pabarasan, sungguah baramuak dalam ati, di muko usah kaliatan. Rumik juo mamahami papatah wak ko, Mamak. Binguang ambo. Usah binguang-binguang, tapi barajalah arih manangkok ujuang kato. Nan bak bunyi pantun urang, pucuak sinyali nyali rateh, pucuak surian mudo-mudo. Di langik urang lalu linteh, awak di baliak itu pulo. Nah, papatah marupokan simpul-simpul kato nan musti diurai, dianalisa, dan dikaji. Ibaraik teka-teki silang, jawabannyo harus sasuai dari ateh ka bawah dan dari kiri ka kanan. Kalau alun cocok, cari juo dulu sampai basuo. Tapi, ado pulo pandapek mangatokan ko mah, ya, Mak, ya. Kalau papatah itu aratinyo kato-kato untuak mamatahkan kecek urang. Batua tu, Mak? Oh, bukan. Jadi? Papatah itu asal katonyo dari patatah. Tatah artinyo tuntun, bimbiang, atau mangarahkan. Manatah anak nan tagak-tagak taraok, artinyo manuntun sampai inyo pandai bajalan. Patiti barasal dari kato titi. Titi atau jambatan adolah sarana untuak manyampaikan urang ka subaliak. Jadi, papatah petitih? Papatah petitih mukasuiknyo manggiring pambicaraan kapado apo nan dituju. Iyo, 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 iyo. Sipaiknyo komunikatif, alat sambuang antaro duo aspirasi. Nah, kemampuan berkomunikasi dengan bahaso klise itulah embrionyo ilmu diplomasi nan akan malahiakan seorang diplomat. Sejarah lah mambuktikan dengan kehadiran putra-putra terbaik kelahiran Minang, bahwa kemerdekaan Indonesia dirabuik bukan dengan senjato, bukan jo badia, tapi jo muncuang. Ndak mungkin suligi malawan geren doh. Tapi, awak manang di meja pulitik. Sia nan barundiang, anak SD pun tahu itu. Iyo, iyo, iyo. Ambo jadi ragu juo ko, Mamak. Sia nan maragu? Apo Mak Datuak nan lihai mangecek, atau ado itu bana nan rancak? Walaupun profesi ambo tukang karang curito, ya, tapi kini ambo ko indak sadang maota doh. Kalian kan anak-anak terpelajar, calon cendekiawan dan intelektual Minangkabau. Silahkan bandiang, silahkan kaji sacaro objektif. Ibaraik kecek urang tuo ko, gamak-gamak sabalun dipacik, kunyah-kunyah sabalun dilulua. Jan dilutok bulek-bulek, jan dilutok bulek-bulek. Iyo, iyolah. Kok luruih manahan tiliak, balabeh manahan cubo, kok bana manahan bandiang. Nyampang kok ambo nan tasalah, itu dek kabodohan Datuak Parpatiah. Tapi kok lai tasabuik di nan bana, itulah kebenaran dari adat Minangkabau. Dunia peradaban di barat maupun di timur dari saisuak sampai kini mamakai sistem kekerabatan patrilineal. Iya. Artinyo mangituang garis katurunan dari nasab kebapaan. Batua. Hanyo etnis Minangkabau dan babarapo suku bangsa terbelakang sajo nan manganut sistim matrilineal atau katurunan manuruik jalur kaibuan. Batua kan, Mak? Batua. Aratinyo paradaban Minangkabau labiah randah dari urang lain. Bukan jaminan jumlah nan banyak labiah baiak dari jumlah nan saketek. Tapi terjadi penyimpangan budaya nan sangat menyolok kan, Mak? Justru di sinilah latak kelebihan urang Minangkabau. Mungkin kekurangan, Mak. Sabananyo sistem kekerabatan matrilineal dianggap sebagai budaya tertua di dunia. Secara alamiah, seorang anak labiah dakek dan akrab dengan ibunyo daripado jo bapak. Batua. Sajak zaman manusia gua sampai di era global kini nangko, peran ibu labiah dominan mangawal si anak sampai dewasa dibandiang sang bapak. Jadi, kebudayaan Minangkabau labiah murni dan natural. Kalau baitu, kultur urang Minangkabau itu statis, indak pernah beranjak dari titik awal, sedangkan urang lah bergerak maju. Apo itu salah? Indak salah, tapi menyalahi peradaban. Apo dengan basuku kapado ibu manyababkan urang Minangkabau itu dianggap tidak beradab dan terisolir dari dunia pergaulan? Buktinyo indak, kan? Memang indak. Nah, untuk apo dipersoalkan? Tapi kan manyimpang dari ajaran Islam. Tolong tunjukkan satu dalil bahwa matrilineal itu haram. Bukan persoalan halal atau haram, Mak, tapi martabat manusia. Iko khusus urusan dunia, kamanakan. Rasulullah mangatokan, "Antum a'lamu bidunyarikum," kamu labiah tahu dengan dunia ni. Aratinyo manusia dibebaskan mambuek apo sajo nan manuruik mereka elok, salamo tidak bertentangan dengan syariat. Tapi Islam mengisyaratkan memakai sistem patrilineal. Buktinyo? Manusia dikatokan Bani Adam, katurunan dari Adam. Kalau kamanakan ambo katokan katurunan Siti Hawa, tasingguang ndak? Indak. Tapi kurang total, sabab Hawa barasal dari Adam. Adam barasal dari tanah. Apo sabab ndak dikatokan sajo Bani Tanah? Sabab tanah bukan manusia. Populer dikatokan Muhammad bin Abdullah. Dan bukan bin Aminah. Tapi Isa dikatokan Ibnu Maryam. Sabab Isa indak babapak. Jadi, apo arti bin itu sabananyo? Bin dimaksuidkan sabagai klaim atau pangakuan bahwa si anak adolah katurunan dari namo di balakang bin itu. Kalau baitu, klaim ibu jauah labiah akurat dari bapak. Sabab surang bayi nan lahia pasti anak ibunyo, tapi alun tantu anak bapaknyo. Baa dek baitu, Mak? 9 bulan lamonyo urang manyaksikan si ibu hamil. Sia nan barani mambantah kalau anak nan kalua dari rahimnyo bukan anak kanduangnyo? Sadangkan si suami tapaso mambuek pangakuan, sabab alun tantu bayi nan dilahiakan istrinyo adolah anaknyo sacaro biologis. Mungkin sajo hasil perselingkuhan dengan laki-laki lain, yo kan? Ibu tidak berhak manjadi wali. Wali apo? Wali kelas atau wali nagari? Mukasuik ambo wali dalam Islam. Adat tidak pernah mambantah soal parwalian. Buktinyo dalam banyak hal mamak batindak sabagai wali dari kamanakannyo. Terbatas pado soal-soal duniawi, bukan dalam nikah kawin. Ketahuilah, kamanakan. Apo tu, Mak? Merujuk kepada kedudukan perempuan dalam Islam, adolah sangat-sangat terpuji kalau urang Minangkabau manganut matrilineal sebagai wujud penghormatan kepada ibu. Banyak hadis nan memperkuat itu. Antara lain, syurga di bawah telapak kaki ibu, bukan bawah telapak kaki ayah. Pernah seorang sahabat bertanya ke Nabi, "Ya Rasulullah, selain dari Allah dan Rasul, siapakah lagi yang pantas kami muliakan, ya Rasulullah?" Spontan Nabi menjawab, "Ummuka, ibumu. Lantas urang tu batanyo sakali lai. Dijawab juo dek baliau dengan ummuka sampai tigo kali. Barulah di pertanyaan nan kaampek Rasulullah manjawab dengan abuka, bapakmu. Aratinyo apo? Ibu dan bapak berbanding tigo lawan satu. Apo ndak pantas kalau kito babanso kapado ibu? Iyo, kalau dalam masalah itu memang. Iko argumen ambo sacaro matematika. Lah, kalaulah diumpamokan hubungan suami istri itu sabagai perkongsian tani, mako hak istri jauah labiah gadang dari suami. Nah, cubo etong. Bibit baniah samo banyak. Paham kan kamanakan kasiah ambo? Paham. Nah, sudah itu, sawah punyo si istri, yaitu rahim. Nan manggarap sampai panen juo istri. Artinyo, si jabang bayi digadangkan dalam kandungan sampai dilahiakan. Batua. Nah, dalam babagi hasil, pastilah padi si istri tigo kali padi si suami. Itu baru adil. Tapi nan mamasuak pupuak dari lua kan pihak suami kan, Mak? Batua. Asal jan lupo, bahwa indak ado ibu hamil nan kaguguran karano indak dapek nafkah dari suaminyo. Baa gati? Memang iyo. Batua, Mak. Heran. Saharusnyo kamanakan sabagai wanita Minang tersanjung dengan sistem matrilineal. Caliaklah penderitaan padusi sepanjang sejarah, ya, memilukan dan memalukan. Samanjak zaman jahiliah sampai ka zaman TKW, nasibnyo alun barubah. Ado juo ciek yo duo induak-induak nan bakuaso, tapi bukan kaumnyo nan diparjuangkan, malah paruik suaminyo nan dipabuncik. Wah, nasib amai-amai den. Tapi di Minangkabau, kamanakan, indak paralu demonstrasi manuntuik parsamaan hak. Indak paralu mamparjuangkan emansipasi atau gender sagalo macam. Sadonyo lah kami barikan, sabalun dimintak. Berbahagialah kalian dilahirkan di Minangkabau tanah baradat. Lah buliah kito lanjuikkan, Mak? Silakan. Ado satu pepatah nan sangaik kontroversial. Apa tu? Hampia sado urang manafsirkan sabagai gambaran urang ciluah, urang licik, curang, pangkhianat, dan macam-macam. Katonyo, ikolah pepatah nan musti dibuang. Bahkan ado nan manyabuiknyo itu bukan pepatah, tapi kato-kato preman. Apa bunyinyo? Yaitu, taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua. Oh, itu. Memang banyak nan manilainyo negatif. Nan parahnyo, ado nan mamandangnyo papatah itu lukisan dari watak urang awak nan memang sarupo itu. Galiah. Baa nan sabananyo, Mak? Tarjadi satu kakaliruan interpretasi nan fatal, akibat urang mambaco sacaro harfiah, sainggo basuolah sosok nan bartolak balakang dengan pesan nan dikanduangnyo. Sayang sakali. Itulah akibaiknyo kalau hanyo mambaco nan tasurek, maliek nan nampak, maresek nan taraso. Kato Mamak tadi, indak buliah maliek nan nampak. Bukan ndak buliah, tapi tunggu diyakini sabagai sasuatu nan ado. Ndak salah tu, Mak. Ndak. Agak sulik ambo manangkoknyo, Mak. Baa tu? Sabab siapo pun tahu, kalau nan dicaliak itu adolah rupo, nan didanga adolah bunyi, dan nan diawai adolah raso. Rupo nan dicaliak hanyo sabateh pandangan mato lahia, bukan mato batin. Sadangkan alat pancaliak nan banamo mato indak salamonyo jujur, acok baduto. Urang rabun barangkali tu, Mak. Bukan, malah pandangan urang buto labiah tarang dari pandangan urang nyalang. Sabab apo? Sabab mato batinnyo difungsikan. Maaf, Mak. Ambo bantah pandapek Mamak, baharasonyo alat panca indra itu pambohong. Itu pelecehan terhadap ciptaan Allah. Justru di sinilah latak keagungan Tuhan. Panca indra hanyo sakadar alat bantu, sedangkan hasil raso dari panca indra dikirim ka utak untuak dipareso dan diolah, kemudian diturunkan baliak ka hati untuak dipahami. Itulah nan dinamokan raso dibao naiak, pareso dibao turun. Ambo ingin bukti, Mak. Pernahkah kamanakan tagak di tapi pantai di malam hari? Pernah. Manampak lampu kapa taijok-ijok di tangah lauik sadang manuju dermaga di dakek kamanakan tagak? Taroklah. Indak lamo kamudian kapa mandakek dan marapek. Cubo jawab dengan jujur. Batuakoh lampu kapa itu taijok-ijok macam nan nampak tadi? Indak batua. Mako badutolah mato kamanakan. Oh. Nah, tagaklah di antaro duo rel nan mambentang jauah. Kemudian layokkan pandang ke arah nun jauh di sana, sasayuik-sayuik mato mamandang. Mako nampaklah di ujuang kaduo rel basobok di satu titik nan manyatu manjadi satu. Tapi cubo jalani kamanakan. Sampai pun ka stasiun di tampek akhir panantian, ujuang rel indak manyatu dan takkan pernah bersatu salamo ado lokomotif. Satu bukti kebohongan mato pandanga layie. Bunyi tontong di tangah malam labiah lantang dari di siang hari, padohal volumenya tetap indak barubah. Talingo acok bakicuah, nan layie acok tak jujur. Itulah sababnyo kalua rangkaian kato dek golongan kaum sufi. Katonyo macam iko, "Sesungguhnya yang ada ini tidak ada. Yang ada hanya sesuatu yang tiada." Waduh. Iyolah sabana jauah tu, Mamak. Iyo ndak tajangkau di utak ambo tu doh. Ah, kito baliak sajolah ka pangka kaji ko, Mamak. Makna papatah nan tadi tu, ah. Iya, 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 iya. Sangajo memang Mamak sontangkan dari ujuangnyo nak jaleh bana urek pangkanyo. Ha? Ah, tolong terjemahan dari taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua tu, Mak. Ah, jadi, sabananyo ungkapan itu bersifat merangsang spirit dalam memacu semangat merubah kondisi dari keterpurukan. Taimpik dalam konteks iko adolah gambaran situasi gawat darurat, nan kalau tanpa upaya jo usaho akan manjadikan kaadaan labiah parah. Itu arti taimpik. Ah, kemudian diikuti oleh kato-kato nak. Nah, anu mukasuiknyo tu, Mak? Mukasuiknyo adolah kemauan, pede, dan punyo nyali untuak marubah keadaan. Sadangkan arti di ateh iyolah posisi aman dan mauntuangkan. Jadi kesimpulannyo, kesimpulannyo, roh dari pepatah tadi tidak lain untuk membangkitkan energi batin dalam merubah nasib, diiringi dengan gerak usaho, kemudian berserah diri tawakkaltu alallah. Kalau takuruang nak di lua, Mak, apo tu? Samo sajo. Tapi, apo itu mungkin? Ah, di ma latak ndak mungkinnyo? Bisa sajo seorang tersangka nan seharusnyo ditahan di lembaga pemasyarakatan dikanaikan tanah rumah. Statusnyo tatap tahanan, namun ditahan di rumah sendiri jauah labiah lamak dari di pinjaro. Inyo takuruang, tapi di lua. Nah, upaya mancapai keringanan itulah nan manjadi sasaran papatah nan dikatokan kontroversial tadi. Lai rancak mukasuiknyo tu, Mak, yo? Iyo, rancak. Bukan maanjurkan nan buruak. Bukan bialah urang sansaro asakan awak salamaik, nak talanyaulah nan di bawah, nan pokok awak di ateh, indak peduli nan taimpik. Bukan. Bukan itu. Salamaikkan diri, lantehkan angan, jalankan aka, baa ka caro usahokan tanpa marugikan urang lain. Awak mandapek, urang indak kailangan. Itulah prinsip ajaran moral Minangkabau. Kalau baitulah tajadi panyelewengan arti nan batulak balakang, Mak, yo, Mak, yo? Iyo. Nan ambo tahu salamo ko, papatah tadi seakan-akan pembenaran dari karakter urang awak nan curang, egois, dan nak manang surang. Mungkin sajo banyak urang awak berperilaku buruak macam tadi, tapi itu bukanlah karakter Minang secara kelompok. Di mano pun, nan buruak pasti ado di antaro nan elok, karano Tuhan manciptakan sagalo duo. Nan paralu, hati-hati mantarjamahkan papatah, usah marusak barang elok karano katidaktahuan awak. Mak Datuak. Yo. Baa pulo dengan pepatah, iyokan di urang, lalukan di awak? Papatah iko pun banyak diselewengkan urang, seolah-olah kito disuruah mamaksakan kehendak dengan malecehkan urang lain. Sabananyo, sikap maiyokan nan di urang, malalukan nan di awak adolah positif, batiang kapado situasi nan dihadapi. Dalam hal-hal tartentu musti dipakai, karano itu mancerminkan prinsip sambia manenggang urang lain. Umpamonyo, Mak? Umpamo, dalam berdiplomasi atau bermusyawarah, kiat itu sangat mambantu. Pandapek urang usah dipatahkan, karano siapo pun akan malawan kalau dirinyo diremehkan, walaupun inyo salah. Nah, iyokan inyo dulu, kemudian baru dibandiang dengan pandapek awak nan diyakini benar. Dapek Mamak mambarikan contoh agak ciek? Umpamo dalam mamperbincangkan satu kasus, ado pandapek nan tidak relevan untuak ditanggapi. Batele-tele gue. Ah, usah dibawa lalu. Iyo, iyo. Bantah sajo sacaro halus dan santun, sahinggo inyo maraso dihargai, kemudian mangikuti pandapek awak. Iyo, iyo. Nah, contoh kalimatnyo, nangko, Ambo sapandapek jo baliau. Jadi, seolah-olah mandukuang, Iyo, iyo. Iyo, iyo. Tapi musti dipertimbangkan. Alah, lalukan lah di awak sasudah dipertimbangkan. Tantu sajo dengan argumentasi nan bisa ditarimo seluruh pihak, sehinggo forum bapiak ka awak nan mambandiang. Mukasuiknyo disalamaikkan urang dulu, baru awak masuak. Iyo, itu taktik caro malalukan galeh. Pendeknyo usah malawan arus yo, Mak, yo? Jangan, rugi awak. Iyolah. Kalau manyubarangi sungai di aia dareh, nah, indak buliah potong kompas bakayuah lansuang ka sasaran. Jan, tabaliak ditundu aia ko. Tapi helolah parahu agak ka ulu. Baru anyuik yo, Mak? Baru anyuik tanpa bakayuah. Iyo, iyo. Kamudinyo diheriangkan saketek manyampiang marencong sungai. Dengan sindirinyo, mailia samo jo aruih, salamaik sampai ka subaliak. Kito manfaatkan kakuatan lawan yo, Mak, untuak manyalamaikkan diri, kan baitu kiro-kiro, Mak? Batua. Salamo indak marugikan urang. Aia indak karuah, sungai indak cabuah, tujuan sampai ka subarang. Ado ciek ambo nan ndak satuju ko, Mak. Apo tu? Angguak anggak geleng namuah, dalam nan duo tangah tigo. Alasan ndak satuju? Itu kan malambangkan kamunafikan, Mak. Di muko satuju, di balakang manulak. Tadinyo manulak, di balakang lah iyo pulo. Bulak-baliak, itu kan ndak bapandirian namonyo tu. Memang kadang-kadang ado ungkapan untuak manggambarkan sipaik seseorang. Urang nan ragu-ragu, urang nan mudah marubah pandirian dek panakuik lamah mental. Tapi ado kalonyo disangajo karano tapaso untuak mambela diri. Dalam hal samacam iko, nilainyo positif. Jadi sifatnyo insidentil, buliah sajo. Tapi ambo tatap mamandangnyo sabagai pangkhianatan, Mak. Antaro pangkhianatan dan kajujuran ibaraik duo sisi mato uang, tergantung dari ma kito mamandangnyo. Urang Minangkabau manarimo isi palakat panjang nan marugikan, sadangkan hatinyo manulak indak satuju. Itu tapaso dilakukan di bawah tekanan politik kolonial. Kok ditulak nagari caia, para pamimpin ditangguahi, ka parang tak mungkin lai. Di sinan tapakainyo papatah, angguak anggak, geliang namuah, dalam nan duo tangah tigo. Samo jo duduak bakisa tagak bapaliang mah yo, Mak? Saroman tapi tak samo. Baa mantun? Adopun duduak bakisa tagak bapaliang sabagai parubahan sikap atau pandirian. Artinyo tidak konsisten, tidak jujur, dan tidak bisa dipercaya. Inyo bisa negatif, bisa positif. Tergantung barubahnyo dari ma ka kama. Kalau parubahan sikap dari sampilik ka paragiah, itu ka rancak. Tapi kalau duduak bakisa tagak bapaliang dari parjanjian, itu sifatnyo indak terpuji namonyo. Urang nan lari pandirian dinamokan bajing loncat, petualangan politik. Buliah sajo manyubarang asakan di sekitar wilayah nan berplaton samo. Umpamo dari matoari ka bulan sabik. Nah, indak masalah, asalkan ijan dari Masyumi ka PKI. Ha? Dalam hal iko, kamanakan, lafaz papatahnyo labiah langkap macam iko. Buliah duduak bakisa asakan di lapiak nan sahalai. Buliah tagak bapaliang asakan di tanah nan sabingkah. Aratinyo tu, Mak? Aratinyo masih dalam koridor ideologi pembauran. Ya, baitu istilah para pengamatnyo. Tapi bagaimanapun itu kan mencerminkan pribadi nan rapuah, Mak. Tidak istiqamah, labil, dan... Kat, kat, kat. Kito karek tantang nangko itu bukan wilayah pambicaraan awak. Itu urusan politik tu. Baliak ka pangka kaji kito lah. Secara kultural, orang Minangkabau lebih cenderung memakai sikap abu-abu daripado hitam putiah. Biar pola pikir, bicara, dan perilakunyo dalam pergaulan umum. Nampak-nampaknyo karakter ko labiah dinamis, bervariasi, dan cocok jo watak urang awak. Panampilan-Nyo cando ragu-ragu, tapi baprinsip. Nah, liek sajo seni arsitek rumah gadang. Ba rumah gadang lah. Posisi tagaknyo tidak vertikal, agak condong cando ka rabah. Namun, jarang rumah gadang tumbang dek angin. Sababnyo tu, Mak? Sabab kakuatan sarangan angin dijinakkan lari ka tanah oleh kamiringan dindiang. Persis sarupo iduang kapa mambalau ombak. Goncangan-goncangan dari lua diantisipasi dengan pasak nan berfungsi sabagai engsel. Inyo bermain kalau datang gampo mahoyak. Baitu pun tiang akan bergeser sakadar keperluan, tapi bapantang lapeh dari sandi tampek tagak. Walaupun gaya bangunannyo nampak cayah, tagak miriang bapaku indak, tunggak ditanai batu picak, namun di sinanlah rasio latak kakuatan, nyali powernyo Minangkabau. Lentur, pandai bermain, fleksibel, tidak kaku, tapi berprinsip. Tarinyo si ganjua lalai yo, Mak. Pado tampuah suruik nan labiah, samuik tapijak indak mati, alu taruang patah tigo. Itu namonyo gerakan misterius tu, Mak. Nah, caliak pulo silek tradisinyo, lah. Mahereang agak mambungkuak, langkahnyo cando baserak. Dek urang rabah tando kalah, Tapi bagi pandeka Minangkabau, sangajo rabah ka tanah, sabab posisi di bawah mambuek garak labiah lincah. Kok kuciang lah rabah manilantang, musuahnyo indak barani dakek. Mako tumbuahlah dalam papatah, bialah roda baputa, asalkan sumbu tatap di tangah. Penuh kepura-puraan. Susah ditebak dan licik ya, Mak, ya? Bukan licik, tapi lihai, cadiak. Silahkan bakisah duduak, tapi awas, usah pindah dari lapiak nan sahalai. Buliah sajo tagak bapaliang, asalkan tatap di tanah nan sabingkah. Itu strategi rancak. Ado lai aturan adat nan malawan sarak ko, Mamak. Apo tu? Masalah kawin sasuku. Oh, itu. Baa manuruik Mamak? Ya, taruihlah dulu. Adat lah mambuek hukum dalam hukum. Hukum apo nan dibuek adat? Hukum perkawinan. Nyato-nyato Islam menghalalkan kawin sasuku, tapi adat mengharamkan. Adat tidak pernah mengharamkan kawin sasuku. Tapi malarangnyo kan, Mak? Iyo. Nah, apo beda maharamkan jo malarang? Balain. Baa kok balain dek Mamak? Kawin sasuku hukumnyo halal, tapi urang Minangkabau indak mangarajokan. Itu namonyo engkar. Bukan. Indak mangarajokan sasuatu nan dibolehkan bukan malanggar. Tidak membolehkan sesuatu yang dibolehkan adalah pelanggaran. Dikatokan pelanggaran kalau indak mangarajokan suruah. Kawin sasuku bukan perintah nan diwajibkan, tapi sekadar jaiz. Dikarajokan indak bapahalo, ditinggakan indak badoso. Nan pasti, manulak sasuatu nan halal adolah malawan hukum. Itu logika, Mak. Ah, cubo Mamak batanyo ciek. Kalau dokter malarang pasiennyo makan garam, badoso ndak? Tantu sajo indak. Baa indak? Garam itu kan halal. Karano mandatangkan mudarat bagi penderita darah tinggi. Nah, baitu juo kawin sasuku, Piak. Dilarang karano marugikan masyarakat. Kerugian apo? Kalau si penderita darah tinggi makan garam, naiak tensinyo, marusak kesehatan. Kalau dibebaskan kawin sasuku, tarjadi kakacauan, marusak kerukunan. Samo kan? Tadi Mamak katokan kawin sasuku halal. Jangankan sasuku, badunsanak induak sajo buliah dikawini manuruik syarak. Kini urang mangarajokan nan halal. Untuak apo dihalang-halangi, Mak? Manuruik Al-Quran, ado ampek barang nan diharamkan, yaitu babi, bangkai, darah, dan binatang yang didabiah tanpa bismillah. Kini kamanakan ambo suruah makan caciang, makan kapuyuak atau cacak. Namuah ndak? Ndak. Baa ndak? Jajok. Baa jajok? Ndak biaso. Nah, itu dia. Mamakan nan tidak lazim dimakan urang, walaupun halal, adalah pekerjaan tercela. Tapi, Mak. Cubo inok ranuang ka mano dulu, beko dijawab. Biarlah tercela bagi manusia, Mak, asalkan tidak bagi Tuhan. Oh, nak makan cacak juo? Ya, silahkan. Hah? Tapi gungguang jauah-jauah ka dalam rimbo. Jan nampak di mato kami, sabab kami bisa muntah mamandangnyo. Bukan sakadar halal sajo nan ka dimakan, Piak, tapi halalan thayyibah, halal lagi baik. Kawin sasuku itu tidak baik dilakukan. Allah sandiri mambanci sumpah dan talak walaupun halal dikarajokan. Ndak baitu, kamanakan? Tapi nan mangatokan kawin sasuku itu tidak baik, kan urang awak juo. Iyo, adat itu dipabuek untuak urang awak, bukan untuak urang jauah. Jadi, manuruik Mak Datuak, larangan kawin sasuku itu indak bertentangan dengan Islam? Bukan manuruik Datuak Parpatiah, tapi logika hukum mangatokan baitu. Apo sangsinyo kalau dilanggar? Sangsi moral, dikucilkan dalam pergaulan. Dan indak sajo pribadi nan mandarita, kaluarga besar pun mandapek aib ulah dek laku parangai awak. Barek tu, Mak. Kalau negara punyo pinjaro untuak mahukum, agamo punyo narako. Tapi siksaan bagi si palanggar hukum adat adolah satiok mato nan mamandang, satiok urang nan basuo. Ambo paham kini. Hukum adat indak malawan syarak, cuma inyo bajalan di jalur mubah, antara wajib dengan haram. Kiro-kiro baitu kan, Mak? Bana. Iyo baitu. Nan bertentangan lai jaleh dek kamanakan. Suruah jo tagah. Ha? Itam jo putiah, iyo jo indak. Tapi iyo jo antah bukan bertentangan, hanyo sakadar balain indak samo. Tansano ado ayat nan mamarentahkan, "Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu mengawini saudara-saudara sepersukuan kamu." Lantas adat malarang kawin sasuku, itu baru dikatokan adat manantang syarak. Paham? Kini baraliah ka soal lain, Mak. Soal apo lai? Soal Pagang Gadai. Buliah, ndak baa doh. Manuruik pandapek ambo ko, Mbak, ah. Pagang gadai tu hukumnyo haram. Di ma latak haramnyo? Riba. Definisi riba itu apo? Nan dikatokan riba yaitu praktek pinjam-maminjam, di mano pihak si paminjam wajib malabiahi nilai pinjamannyo saat mamulangkan badasarkan parjanjian. Apo kalabiahan nilai pinjam dalam pagang gadai? Hasil padi dari sawah nan dipagang. Iyo, ambo paham tu. Malah manuruik kaji nan ambo danga, Baa pulo, Mak? Seseorang nan maminjam jawih kuruih dengan syarat harus mangumbalikan jawih gapuak, mako kalabiahan dagiangnyo itu tarmasuak riba, kecuali tanpa parjanjian, namonyo hadiah. Nah, kalau baitu, apo sabab pagang gadai dilakukan urang juo? Itu aratinyo adat lah malegalkan parbuatan maksiat. Sabananyo, ado babarapo dalil nan manghalalkan pagang gadai. Umumnyo urang barpandapek bahwa transaksi pagang gadai itu namonyo hibahah. Hibahah atau hibah? Hibah artinyo pambarian lepas, tapi kalau hibahah, saling pinjam dan saling mamanfaatkan. Pihak nan manggadai maambiak manfaat dari pitih gadaian, sadangkan si pamagang maambiak hasil dari sawah nan dipagangnyo. Alasan itu lemah dan indak akurat, Mak. Bakilik-kilik jo Tuhan sakadar maindakan doso. Tunggu dulu, nak ambo taruihkan. Ah, taruihkanlah, Mak. Nah, pandapek nan lain mahukumkan darurat, karano tapaso. Indak ado jalan lain untuak mandapekkan pinjaman kacuali malalui pagang gadai. Karano darurat, nan haram bisa jadi halal, baitu? Buliah, babi pun manjadi halal kalau indak ado makanan lain sakadar panangka lapa. Baitu juo halnyo dengan bank. Hampia sapakaik para ulama manghukumkan bungo bank itu riba. Tapi samantaro alun ado ditamukan sistem alternatif pangganti fungsi parbankan, mako dihukumkan fid darari, artinyo halal karano tapaso. Tanpa bank, ekonomi lumpuh. Kini kan lah ado bank syariah, Mak, dengan sistem bagi hasil. Itu sababnyo bungo bank babaliak haram. Baiaklah. Kini ado duo alasan syar'i nan manghalalkan pagang gadai. Itu satu pandapek. Ya. Tapi ado pandapek lain nan manulak, bahwa pagang gadai tamasuak kategori riba. Nah, Mamak sandiri tagak di ma? Sabagai urang awam, ambo mangikuti praktek nan lah bajalan salamo nangko. Mak Datuak bisa mampartanggungjawabkannyo di adapan Allah? Nan bartanggung jawab adolah alim ulama, sabab alun pernah kalua fatwa nan mangharamkan pagang gadai. Tapi sabagai pamimpin adat, Mamak indak bisa balapeh tangan, Mak. Parsoalan halal haram urusan malim jo tuangku. Kami niniak mamak tunduak ka baliau. Baliak ka pokok masalah, Mak. Jadi? Diliek kapado hukum adat, alasan manggadai alun bisa dikatokan darurat. Sabab kaparluannyo bukan untuak hal-hal nan mandesak. Masa untuak manyisik atok bocor sajo harus pakai manggadai bagai? Ya, ya, ya. Nah, cubo ambo tarangkan substansi pagang gadai manuruik adat. Nah, pado prinsipnyo harto pusako tinggi itu indak buliah dipindah hakkan ka urang lain. Lafaz undangnyo, dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Sando itu apo, Mak? Sando artinyo sandra, jaminan atau agunan. Ah, taruihkanlah, Mak. Terkecuali basuo ampek pasal, baru buliah digadaikan. Nah, nan ampek pasal. Nah, cubolah, Mak, a tu nan ampek tu. Partamo, rumah gadang katirisan. Gadih gadang indak balaki, mayik tabujua ateh rumah, dan adaik indak badiri. Aratinyo a tu, Mak? Aratinyo, kalau indak ado biaya marenovasi rumah gadang, untuak paralek mangawinkan kamanakan padusi, untuak upacara kamatian, dan untuak batagak pangulu baru, buliah manggadai. Kaampek pasal tu urusan enteng nan ndak paralu manggadai tu, Mak. Itu manuruik kondisi kini. Tapi kito mangaji Minangkabau tempo dulu di maso aturan pagang gadai dibuek urang. Jadilah, Mak. Manuruik masyarakat Minangkabau, ampek masalah itu sangaik vital dalam manjago citra dan martabat kaum di lingkungan pargaulan umum. A tu nan partamo ko, iyo, Mak? Nan partamo, rumah gadang adolah lambang kesatuan suku. Iyo. Oleh karano itu, sacaro fisik rumah musti utuh dan tarawat, malah ijan kalah mentereng dari rumah urang lain. Nan kaduo, kedudukan wanita ditampekkan di posisi nan paliang terhormat sabagai tampang palanjut keturunan. Itulah sababnyo parkawinannyo disalanggarakan bagadang-gadang nan manjamu urang sanagari, di sampiang kawajiban-kawajiban lain sapanjang adat. Ah, taruih, Mak, nan katigo. Nan katigo, upacara kamatian dilaksanakan dengan biaya nan tak saketek. Bukan sakadar pambali kapan jo papan sajo, tapi manigo manujuah ari, ma-40 sampai 100, bahkan hinggo 1000 ari. Salamo itu pulo diadokan alek jamu. Urang siak pambaco tahlil, mancabiak kapan, mamandikan mayik, manyumbayangkan talakin, sagalo macam, sadonyo main upah, ndak ado nan perai. Iyo, iyo, iyolah. Nan kaampek, batagak pangulu mambantai kabau, mamancang alek bahari-hari, maundang ragam kesenian, mambali kalangkapan datuak baru. Nah, dek kasadonyo paralu biaya banyak, sadangkan bareknyo indak tapikua, kok ringannyo indak tajinjiang, mako di sinalah saatnyo manggadaikan sawah pusako. Guno kain panimbiang miang, guno harato palampok malu. Itu kan dulu, Mak, samaso urang bodoh-bodoh banyak, kurafat jo bid'ah. Kini nagari kito kan lah barubah, lah maju, lah reformasi bagai kato urang. Kasadaran baagamo lah tinggi, dan urang bapikia lah ekonomis, dan lah saatnyo karajo mubazir ditinggakan. Pagang kadai indak paralu. Aturan-aturan adaik itu musti diamandemenkan, indak paralu lai dipertahankan. Rancak. Tapi urusannyo indak semudah itu, kamanakan. Salain dari keabsahan hukumannyo diragukan, dampaknyo sangaik buruak di bidang sosial dan ekonomi. Apo lai manjadi sarang KKN niniak mamak nan mancari kesempatan dalam kesempitan anak kamanakan. Itulah purikik bola tu, kamanakan. Korok kami usah dibawa-bawa, silang kaji tu. Maaf, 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 maaf. Mukasuik ambo oknum pangulu. Oknum, yo. Iyo, ah, iyo. Itu antahlah. Nah, sabagian memang ado juo nan baitu. Iyo, barangkali Mamak alun tahu kalau Undang-Undang Agraria manatapkan umua gadaian cuma 6 tahun. Salapeh tu sawah pulang ka nan punyo. Pitih gadaian indak babaliak. Hasil salamo itu dianggap palunasi utang. Tapi nampaknyo niniak mamak alun barani mamatuhi aturan negara tu, atau takuik jo masyarakat. Ya, iko kamanakan mahaja atau maraja kini ko? Hah? Agiahlah ambo kesempatan manarangkan sudah-sudah dulu. Beko lah manyolo. Ah, jadi, jadi, malah, Mak. Lanjuikanlah, Mak. Adopun latar belakang pasal demi pasal nan mambuliahkan manggadai tadi, dipahami kiasannyo usah mambaco nan tasurek. Bagitu, Mak. Sabab kalaulah hanyo sakadar pambali salai atok, paralek nan relatif bisa gadang bisa ketek. Batua. Manyalenggarakan jenazah nan fardu kifayah atau mambali sikua kabau dek urang banyak sapasukuan, indak paralu manggadai bana doh. Iyo, iyo, iyo. Tapi, makna hakiki nan tarsimpan adolah kalau basuo kaadaan gawat darurat nan dikiaskan kapado pasal-pasal tadi. Iyo, iyo. Yaitu, rumah gadang tarancam rubuah dek atoknyo bocor ndak capek disisik. Iyolah. Kasau lapuak jariau patah, tunggak cayia lantai binaso, gadang lah rugi akibaiknyo. Gadih baumua ndak capek dijodohkan bisa maundang malu urang sakaum. Dek kacang panjang indak bajunjuang, gagangnyo malilik rumpuik, jelo bajelo di pamatang, lanyau di jawih tak batali. Mayik tabujua indak takubua, jadi bangkai busuak baulek, taseso urang jo baunnyo. Nah, kalau pangulu indak tagak, hilang pimpinan pasukuan, umpamo ayam tak barinduak, bak pintu tagajai pasak, urang ka lalu lalang sajo. Kasadonyo itu gambaran dari satu kondisi nan dikatokan gawat darurat tadi. Kaadaan kritis nan musti capek ditanggulangi, di sinan buliah manggadai. Lah. Nah. Iyo, iyo, iyo. Jangkauannyo bisa laweh dan baragam. Umpamonyo tu, Mak? Umpamonyo, kaluarga besar tarancam akibat utang tak babayia dek ulah anak kamanakan. Iyolah. Nah, diancam urang. Atau ado kamanakan indak babapak. Utaknyo namuah diasuang, atinyo kareh sikola, mandeh bansaik mamak mularaik. Atau parubek anggota kaum nan sakik jiwa. Di kampuang inyo manggarang, manjajok tilanjang bulek, gilo malalah urang padusi, ha, dipasuang berang pamarentah. Paralu ka gaduik diamankan, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Sadangkan bapitih sakupang indak, untuak ka makan sajo susah, tak dapek bakeh batenggang lai. Mako di sinanlah patuik buliah manggadai. Apo buliah buat, dipaso kaadaan. Dek anggaran lah defisit, tapaso aset dilego. Iyo kan, Mak? Tantulah iyo. Kama ka pai lai? Itu teori, Mak. Tapi prakteknyo di masarakaik, urang manggadai dek ingin tapuji dalam kampuang. Baralek maundang organ tunggal, atau ingin bahonda nan bak urang, balayia sawah salupak. Itu karajo nan manyimpang, indak basuo alua jo patuik, alasan bacari-cari, pipik ditembak jo mariam. Nan parahnyo, ha? Ah, tu, Mak. Si mamak nan saharusnyo mangayomi kamanakan, malah baliau nan kareh nak manggadai. Ha, dek pangulu marestui ko. Dek apo? Capek-capek manaikan surek nak mandapek. Nampak sirah-sirah, ya, Mak. Oknum. Ha, oknum. Jadi, nampak-nampaknyo adat indak baitu sajo mambukak pintu pagang gadai, ya, Mak. Sayang dispensasi itu disalahgunokan dek urang. Batua. Memang nan sabana hakikinyo, manggadai itu adolah ibarat pintu emergensi, pintu darurat nan hanyo dipakai di mata sasak, bukan jalan umum malenggang panjang. Tapi, jan salah. Ah, tu, Mak. Ado di satu daerah urang samo sakali indak mambanarkan manggadai, seakan-akan diharamkan dek masarakaik. Apo dasar palanggarannyo, Mak? Niniak mamaknyo mantarjemahkan alasan adat buliah manggadai tadi, ya, labiah ekstrim dan mutlak. Indak buliah. Baa terjemahan manuruik baliau? Nah, katonyo macam iko. Kok rumah gadang kacirisan indak ado lai urang kilaki nan ka mamanjek atok. Iyo, iyo. Kok mayik tabuyua ateh rumah, indak ado lai urang kilaki nan ka mangubuakan. Kok gadih gadang indak balaki, indak ado lai urang kilaki ka suaminyo. Iyolah. Kok adaik indak bardiri karano indak ado lai urang laki-laki ka jadi datuak, mako di saat itu buliah manggadai. Bilo masonyo tu, Mak? Tunggu kiamaik. Sasudah urang kilaki lah punah dari muko bumi. Mukasuiknyo? Mukasuiknyo apo? Ah, mukasuiknyo, indak buliah manggadai, karano adat tu bana nan malarang lewat fatuanyo nan ampek macam tadi. Itu nan batua, Mak. Sasuai jo hukum adat nan Mamak sampaikan tadi, bahwa harato pusako indak buliah dipindahkan. Inyo dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Kan baitu, Mak? Batua. Tapi, kito indak buliah terlalu kaku menyikapi fenomena di masyarakaik. Mukasuiknyo, Mak? Musti bapikia realis, basiang ateh tumbuah, batimbang ateh nan ado. Liek sikonnyo. Tapi ambo setuju diambek mati, kok lah ado caro antisipasi pagang gadai. Nah, umpamonyo? Umpamonyo, kok lah tagak kelompok-kelompok sosial, lah ado koperasi simpan pinjam nan bonafit, peduli dunsanak nan di rantau jo kaadaan urang kampuang, atau pamarentah lai mamikiakan urang miskin. Iyo, iyo, iyo. Pagang gadai disilang ngampek di nagari ko. Tapi sungguah pun baitu, Mak, yo. Kami harapkan agar para pemangku adat berkenan hendaknyo membatalkan aturan adat nan lah kadaluarsa tu. Ya. Atau satidak-tidaknyo mangaluakan fatwa adat guno mempersempit peluang terjadinyo pagang gadai. Ya, ya. Sahinggo indak manyansarokan anak kamanakan. Insya Allah. Bisa kito tarikan, Mak? Bisa. Masalah apo lai? Iko mah, Mak. Siapo pun tahu bahwa indak ado nan kekal di dunia ko. Batua. Sagalo sasuatu akan barubah manuruik kodratnyo, tamasuak adat. Akan tatapi, urang Minangkabau manantangnyo dengan papatah nan manyabuikkan, adat nan tak lakang dek paneh, nan tak lapuak dek ujan. Baa tu, Mak? Adat indak manantang sunatullah. Adopun papatah indak lakang dek paneh, indak lapuak dek ujan tadi, bukanlah manyatokan adat itu kaku indak barubah. Bukan. Itu kasalahan persepsi dari lafaz nan alun diurai. Sadangkan papatah lain nan babunyi, "Sakali aia gadang, sakali tapian barubah," adolah samacam pangakuan dari parubahan itu sandiri. Kalau baitu, apo pangartian papatah tadi, Mak? Nan seakan-akan adat ibarat batu nan tak dipangaruahi cuaca. Batu pun binaso oleh pergantian cuaca. Kalau inyo dipanggang kemudian disiram, mako batu akan pacah-pacah manjadi pasia. Dan adat akan barubah oleh peredaran zaman, namun inyo indak ka ilang. Jadi, adat akan kekal abadi? Inyo indak abadi, tapi lestari. Apo perbedaan abadi dengan lestari? Abadi adolah sifat Allah, sadangkan lestari adolah hidup nan berkelanjutan dalam perubahan. Contohnyo? Aia. Aia akan barubah manjadi uap kalau suhunyo dinaiakkan. Kemudian manjadi awan, lantas awan manjadi ambun, akhirnyo jatuah jadi hujan, babaliak ka asalnyo manjadi aia. Kalau didinginkan, inyo akan membeku, barubah manjadi benda padat sabagai salju, kemudian manjadi es, dan caia babaliak manjadi aia. Itulah sirkulasi kahidupan aia, dan baitulah adat. Inyo salalu barubah wujud, tapi nilainyo tatap bak samulo. Jadi adat barubah-rubah, Mak? Pasti. Dari zaman ka zaman adat itu barubah. Ibarat bantuak pinggiran sungai nan bageser ulah di aia gadang lalu. Tapi aia dengan sifatnyo tatap mailia dari ulu ka muaro. Itulah nilai. Jadi, akan terjadi perubahan wujud namun bukan perubahan nilai. Bingkai bisa batuka-tuka, gambarnyo nan itu juo. Bungkuih buliah barubah-rubah, isinyo tatap bak samulo. Apo bana nilai adat nan tak barubah itu, Mak? Kebenaran, kejujuran, dan keadilan. Tagak di nan data, bajalan di nan luruih, bakato di nan bana, manimbang di nan adil. Itulah nilai adat nan takkan lakang-lakang dek paneh, takkan lapuak-lapuak dek ujan. Sifatnyo universal untuak satiok ruang dan waktu. Pado hakikatnyo, aia itu suci dan mansucikan. Inyo akan kotor oleh kotoran dari lua. Sifatnyo jujur, mailia ka nan randah. Tibo hambatan di pamatang, inyo taganang samantaro. Kamudian, mailia malanjuikkan misinyo untuak satiok kahidupan. Aia akan tercemar oleh kakuatan dari lua. Karuah ulah dek tanah, susuik dipanggang api, bagolak diampeh angin. Namun, aia tatap aia salamo kiamat alun tibo. Talampau tinggi, Mak. Sulik ambo manjangkaunyo. Tolong Mak agiah contoh nan simpel sajo. Ibarik modeh. Dulu sabalun mardeka, potongan sarawa rang laki-laki biaso-biaso sajo. Saimbang ateh jo bawah, dalamnyo sadang elok, namonyo sarawa pintalon. Sasudah Japang bakirok, batuka mode sarawa, namonyo sarawa kalui. Hah? Lapang di tangah, sampik di bawah, basayok cando gurami. Indak lamo tibo sarawa jengki. Sampik di ateh, sampik di bawah, jo minyak malalukannyo. Iyo, iyolah. Jengki batuka jo cutbray. Sampik di ateh, lapang di bawah, rimbiah manyapu-nyapu tanah. Alun lamo ko, datang sarawa komprang. Lapang di ateh, lapang di bawah, nan bak mamakai kain saruang. Kini babaliak bak nan lamo. Iyo, iyolah. Biaso-biaso, normal sajo. Iyo. Saimbang ateh jo bawah. Walau mode batuka-tuka, potongan baganti-ganti, namun fungsi sarawa tatap sabagai pambaluik tubuah. Batua. Fungsi itulah nan dikatokan nilai bagi sarawa. Ha? Baa kiro? Iyo, iyo, iyo. Paham? Lah paham ambo, Mak. Sabana paham. Tapi baa kalau pakaian indak mambaluik tubuah, Mak? Ah, inyo lai babaju. Tapi di ateh tabukak, di bawah tasimbah, di tangah tasingkok lo saketek. Ah, itu namonyo tilanjang. Ah, walaupun masih ado kain malakek, tapi indak sajo nilai pakaian nan lah ilang, nilai moralnyo pun lah kikih, nilai agamonyo lah caia, dan nilai utaknyo paralu dipertanyakan. Barangkali kiro-kiro macam iko, yo, Mak, yo. Biapun balain caro, tapi urang tatap baradaik. Ah, indak urang sajo doh, Piak, awak bagai. Mukasuik ambo, adaik Minang indak ka abih salamo urang Minang masih ado. Iyo. Dalam pambagian adat, nan disabuik jo nilai tadi namonyo adat nan sabana adat. Mutlak. Sarawa musti dijaik, kok indak dijaik, indak sarawa namonyo. Iyolah. Itulah inyo nan dinamokan adat nan diadatkan. Iyo, iyo, iyo. Adopun bahannyo tasarah apo nan katuju. Itu dikatokan adat nan taradat. Inyo barubah karano dirubah. Sadangkan mode siliah baganti, tibonyo indak diundang, painyo indak diusia, itulah inyo adat istiadat. Ajaran calon datuak-datuak tu mah, Mak. Eh, dek calon bundo kanduang paralu juo. Kalau dibubuik indak mati, kalau dianjak indak layua, apo pulo aratinyo tu, Mak? Itu misalan ka adat juo. Dibubuik bapantang mati, dianjak bapantang layua. Inyo akan tatap iduik, walau diasak, dianjak-anjak, dipindah ilia jo mudiak. Batahun paneh manyinga, mungkin sakadar kucuik sajo, ka lakang inyo tak namuah. Bamusim ujan mangucua, batangnyo mungkin balumuik, ka lapuak dipantangkannyo. Indak lakang dek paneh, indak lapuak dek ujan, karano inyo kayu iduik. Hah? Antah kok lah rabah taguliang batang, lah tunggua siso panabangan, sinan barulah ka binaso. Karano apo? Karano lah mati. Iyo, iyo, iyo. Mako, adat sabagai sasuatu yang hidup digambarkan sabagai batang kayu nan tidak dipangaruhi iklim dan cuaca. Iyo, sabana asik kuliah jo Mamak ko. Indak ambo sangko falsafah adat kito baitu tinggi dan aguang doh, Mak. Ya. Sayang yo kalau hanyo tingga di kato-kato pamanih kecek tanpa dikali urek tunggangnyo. Kalau dibandiang-bandiang, mutu budaya urang Minang jauah bana katinggalannyo, yo, Mak. Ukurannyo apo? Indak usah jauah-jauah, caliak sajo ragam pakaiannyo. Sajak dari pakaian urang awam sampai ka datuak-datuak. Busana laki-laki atau padusi indak ado nan asli punyo awak. Umpamonyo apo? Umpamonyo, kalau indak bakupiah, Dianggap kurang sopan. Padohal kupiah dari India. Iyo. Saluak dari Jawa. Bantuaknyo mirip blangkon. Sarawa batiak urang Betawi. Galembong potongan Aceh. Bapakai baju guntiang Cino. Basandang Bugih Makassar. Saluak bulango Malaysia. Ha. Salimpang ulos caro Batak. Ha. Sampai pun solop basapik, asanyo tarompa Japang. Ma nyo nan punyo awak, Mak. Urang awak lagak dek maniru, yo baitu? Nan asli made in Minangkabau. Ah, cuman tangkelek ciek tu nyo, Mak. Sabananyo bukan ndak ado, lai. Ma nyo, Mak. Ah, cubo simak. Ah, tu. Manuruik catatan Ibnu Batutah, seorang penggembara Arab nan sampai ka Minangkabau di abad ka-11 Masehi, katonyo, "Saya sampai ke satu daerah yang di sana bayang-bayang makan tubuh." Di ma daerahnyo tu, Mak? Mukasuiknyo daerah khatulistiwa, dan itu pasti Minangkabau. Oh, matoari tapek di kapalo mukasuiknyo? Iyo. Katonyo, di sana tamadun orang sudah tinggi, pakaiannya serba hitam, ikat kepalanya juga hitam. Baitu bunyi catatan sejarahnyo. Ruponyo warna hitam ko lah favorit dari dulu, Mak, yo, Mak? Ya, mungkin mamiliah nan tak capek kumuah kali. Nah. Mungkin juo, ya. Jadi, pakaian asli urang awak ko, baju hitam sagalo itam. Iyo, iyo. Potongan bajunyo balah sariak, badan gadang, langannyo lapang, persis sarupo baju kuruang urang padusi. Sarawa gantuang bawah lutuik, pisaknyo jatuah ka bawah. Ha? Babuhua indak bacawek. Iyo, model iyo. Sarawa tukang padati dulu, batua, batua, iyo. Namonyo sarawa pansi. Iyo, iyo, tahu ambo. Detanyo hitam sagitigo. Lakek tak lakek di kapalo, indak mamakai aleh tapak. Itulah pakaian asli urang Minangkabau sabalun dapek pangaruah dari lua. Kalau memang ado, untuak apo malagakkan urang punyo, Mak? Ya, itulah tando urang awak maju caro bapikia. Ditiru salamo indak marusak nan lah ado. Diserap, diolah, dimodifikasi, kamudian dipasang merek Minangkabau. Indak curang namonyo tu, Mak? Iyo, caro anak sikolahnyo manyontek. Indak ado nan orisinil kabudayaan ko doh. Sadonyo tiru-maniru, hak cipta alam nan punyo. Apo sajo basumber dari alam. Dari alam? Dari alam. Ah, contohnyo, Mak? Contoh, sumber lagu jo musik asalnyo dari bunyi alam rayo ko. Dari kicauan buruang pagi, dari kuliriak jo lantibang, kulik-kulik alang babega, galasau aia turun banda, daun bambu dipupuik angin, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Nah, ragam bunyi itu dirangkai jadi irama, diarinsir, diprogram, jadilah inyo lagu tak tontong. Tapi kecek urang awak ko indak buliah maniru. Buliah maniru nan elok-elok, nan buruak-buruak jangan. Lai tahu kamanakan? Awak ko mangko pandai mangecek, dek maniru urang mangecek. Batua. Tansano pakak dari ketek alah naiak ka bisu sampai tuo. Dek apo? Dek indak ado bunyi nan ka disimak. Batua, batua, Mak. Ambo yo bana sabana paham bana, Mak. Itu kalau sumber bunyi, kini baa pulo kalau sumber bapikia urang awak? Sumbernyo juo dari alam. Baa mantun? Guru besar urang Minangkabau adalah alam. Iyo. Kalau kini ado universitas terbuka, di awak banamo Universitas Takambang. Terkenal dengan metode pendidikannyo alam takambang jadi guru. Lulusannyo lai tahu? Batitel CP, yaitu cadiak pandai. Ha, itu titelnyo. Maaf, Mak. Manuruik pandapek ambo, alam takambang jadi guru adolah suatu pelecehan kapado manusia. Pelecehan baa lagunyo ko? Baa ka indak dek Mamak. Manusia dimuliakan Tuhan dengan akal pikiran. Lantas urang Minangkabau baguru ka alam nan tak baraka. Alam itu kan benda mati nan sifatnyo statis. Kalau dikatokan alam benda mati, batua. Siapa pun tahu itu. Tapi katahuilah, di alam itulah berhimpunnyo rahasio Allah tampek kito manyawok ilmu. Dari perilaku alam nan statis, kito baraja kabake guru nan tak pernah bohong. Sacaro filosofis pandapek Mamak ambo tarimo. Namun daripado mamasak barang matah ko, Mak, yo, rancaklah mamakan nan tahidang. Apo itu? Buku. Buku adolah gudang ilmu, dan itulah guru. Sayangnyo, urang Minangkabau buto huruf. Apo kecek kamanakan buto huruf? Kito tidak punyo aksara seperti urang lain. Ha, Jawa punyo tulisan. Batak manaruah. Di Rajang ado, di Bugih lai. Apolagi Arab jo Cino. Nah, Minangkabau punyo apo? Tulisan Minangkabau itu pernah ado, tapi indak dipakai. Iyo, samo sajo jo indak namonyo tu, Mak. Nan nyato, kito katinggalan dari urang lain. Diakui atau tidak, itu satu kenyataan sejarah. Macam ko, kamanakan. A tu, Mak? Alam adolah sumber ilmu nan paliang murni. Alam adolah ayat-ayat Tuhan nan Allah bana nan mangatokan. Banyak isi Al-Quran nan manyuruah kito mampalajari alam takambang. Antaro lain firman Allah nan babunyi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar." Ha? Sampai akhir ayat nan babunyi, "La ayatil liqaumi ya'qilun." Surah Al-Baqarah 164. Pado kajadian langik dan bumi, pergantian malam dan siang, baitu pun perilaku alam dengan perputaran musim nan sadonyo itu bajalan manuruik kodratnyo, itulah tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang mempergunakan akalnya. Sadangkan di bagian lain, Allah pun mangatokan, "Apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi Kami hamparkan dan langit Kami sungkupkan?" Dan banyak, banyak lai ayat nan senada dengan itu. Bahkan kapado unto sakalipun kito disuruah baraja. Barulang-ulang kito disaru dengan kalimat, "Afala ta'lamun, afala ta'qilun, afala tatafakkarun ya ulil albab," dan lain-lain sebagainya. Batua, Mak. Tapi Mamak lupo agaknyo, bahwa ayat pertama nan turun adolah surat Iqra. Bacalah. Melalui Jibril, Allah manyuruah Muhammad mambaco. Sadangkan Muhammad itu ummi, buto huruf. Kalau baliau memang disuruah mambaco tulisan, dipaso mangarajokan sesuatu yang di lua kamampuannyo, alangkah kejamnyo Tuhan. Dima lataknyo ayat, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha"? Astagfirullah. Ambo tak bisa manaruihkan karano indak ado cukuik ilmu tantang iko. Tapi nan jaleh, ya, nan jaleh macam iko sajo. Di antaro umat nan paling arif menterjemahkan ayat-ayat Allah adolah urang Minangkabau. Terkenal dengan semboyannyo, "Alam takambang jadi guru." Itu jaleh tu. Iyo, iyo, iyo. Dan kamanakan pasti tahu tarikh pembunuhan pertama di muko bumi ko, bahwa ilmu pertama nan diturunkan kapado Bani Adam justru malalui alam takambang ko lah. Buruang gagaklah guru Kabil, baa caro mangubuakan mayik adiaknyo Habil nan digungguang hilia mudiak, ndak tantu apo nan ka dipabueknyo. Ndak baitu, kamanakan? Iyo, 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 ambo paham, Mak. Tapi tantang indak punyo tulisan, ambo tatap mangatokan urang Minangkabau katinggalan kureta. Nampaknyo itu basangajo. Basangajo, kecek Mamak? Basangajo. Sabab dengan tulisan urang akan manjadi bodoh. Indak tabaliak tu, Mak. Ah, tunggu dulu. Ambo ingekkan kito bicaro tantang masyarakat di era prasejarah dulu. Nah, bukan masyarakat modern. Ingek itu. Bia di zaman dulu ataupun kini, ambo raso samo sajo, Mak. Indak, kamanakan. Baa mangko indak? Nah, cubo pikia. Buku itu buah pikiran urang dan kito pun urang nan punyo pikiran. Batua. Kalau tabiaso bautak ka utak urang, bilo awak ka cadiak? Ha? Dengan hanyo mamadokan apo nan ado, suko mamakan nan tahidang, manusia akan kahilangan parcaya diri. Terlalu jauah, Mak. Iko nan ampia. Dulu di SD kami diaja bapikia sorang. Malalui palajaran baretong imlak, murid dilatiah bapikia capek dan tapek tanpa manggantuangkan diri ka urang lain. Kalau guru lah manokok meja, indak buliah bapikia lai. Nah, ma nan lambiak tingga. Tapi anak sikola kini, ya, soalan 4 kali 4 tambah 4 bagi 4, batanyo juo ka masin etong nan banamo kalkulator. Nan ka kayo urang Amerika, nan paja ka bodoh yo. Ndak baitu? Itu dulu, Mak. Kini nagari kito kan lah maju, metode pendidikan tu lah barubah pulo. Ah, itulah sababnyo kalian kahilangan jati diri. Dek gilo maikua jo urang lain, Minangkabau diri urang. Paliang-paliang yo kalian mambanggakan Pak Hatta, Haji Agus Salim, Buya Hamka. Ha, kini apo nan ka dibaco lai? Eh, nasib. Nasib babuek-buek. Nasib, Mak Datuak. Baiklah, kito kumbali ka pangka kaji sakini, Mak Datuak, ah. Dah. Bisa Mamak mambarikan contoh tantang palajaran alam takambang jadi guru? Ah, nan sederhana sajo, Mak. Nah, tantang masalah apo kiro-kiro? Di bidang usaho. Nan klasik atau modern? Iyo, nan klasik dulu lah, Mak. Nah, iko. Ado papatah mangatokan, kalau mangeong tando ndak ka manangkok. Panjabarannyo? Apabilo kuciang heboh mangeong ilia mudiak, sugalo mancik mahandok masuak lubang. Memang tujuannyo indak ka manangkok. Tapi kalau kuciang ingin manangkok, inyo basianok ka baliak tungku maintai mancik di pabarasan. Mako barajalah dari si balang kalau nak sukses di bidang permancikan. Ha. Oh, baitu. Ah, kini nan modern, Mak. Acuan ambo batanyo kamanakan. Tanyo apo, Mak? Harago talua ayam nan ketek labiah maha dari talua itiak nan gadang. Ya ndak? Iya. Apa sabab? Karano vitamin talua ayam labiah banyak. Salah. Baa kok salah? Buliah batanyo bak Angku Dotor bahwa nilai vitaminnyo samo sajo. Kalau baitu, apo kalabihannyo, Mak? Iko dampak promosi. Baa caro ayam bapromosi? Nah, ko. Sabalun batalua, inyo bakotek sapanuah kampuang mambaritahu kalau inyo ka mamproduksi. Salasai talua kalua, nyo ulang bakotek maumumkan kalau hasil produksinyo siap dipasarkan. Makonyo, urang barabuik jo talua ayam walaupun maha dibali juo. Ah, kalau itiak, Mak? Taluanyo banyak overproduction, tapi batumpuak sajo dalam kandang, urang ndak ado nan tahu. Ndak bisa pasang iklan yo, Mak? Yo, ka baa ka iklan, suaro bagarau-garau, garak lamban labiah bakisa. Nah, ndak ado informasi urang kampuang doh. Jadi, sababnyo maha talua made in ayam, dek baliau rajin berpromosi. Iyolah, iyo. Mako barajalah dari ayam kalau nak sukses di bidang talua manalua. Tapi ayam kampuang ko yo, Mak, yo? Ah, iyo, kalau ayam ras itu bodoh lo dari itiak. Bodohnyo? Yo, urang kalau taraja iduik sanang, indak marasai mangakeh, ha? Ndak bausaho manjadi, apo, mancari dadak, manjadi bodohnyo. Badan gapuak, yo, Mak? Badan gapuak, utaknyo kaku, ha? Ndak bajantan batalua ajo. Marami talua sandiri se ndak pandai doh, yo, Mak, yo? Ndak batangguang jawab, bukan pandai. Iyo, iyolah. Kok ditaruihkan saketek lai, masih bisa, Mak? Bisa. Mananti-nanti wakatu asa, teh. Ado ciek lai masalah nan mangganja pikiran ambo, Mak. Masalah apo tu? Masalah pelecehan martabat. Ma ruponyo? Peraturan adat nan mawajibkan perempuan malamar laki-laki. Itu sangat marandahkan kami. Marandahkan baa mukasuiknyo ko? Lah dicarikan urang suami, kok malah mamprotes? Dima latak arago diri kalau padusi nan manjalang laki-laki, Mak? Sapatuiknyo laki-laki berperan aktif. Padusi sipaik manunggu. Ah, dima sajo baitu tu, Mak. Oh, baitu. Ah, macam iko, kamanakan. Aslinyo Minangkabau tidak pernah mengenal acara lamar-lamaran secara khusus. Ha? Proses awalnyo di lua forum. Kalau ado pihak nan berminat, laki-laki atau padusi, inyo mangirim seseorang bijak untuak maadokan kontak dengan pihak nan dituju lewat perantara pulo. Namonyo marisiak-risiak, manalangkai atau baserak kato. Kalau hasil lobi mereka positif, akan samo-samo dilaporkan. Kemudian, diolah dek pihak tampek bakandak. Lah dapek kato sapakaik, barulah datang sinyal dari pihak laki-laki manyatokan basadio untuak mananti. Nah, di sinilah terjadinya pertemuan resmi dalam rangka manindaklanjuti apo nan lah dirintis para pelobi tadi. Upacara itu namonyo maanta siriah. Tapi nan pai maantakan siriah tu kan pihak perempuan, Mak. Iyo. Itu namonyo kan malamar. Tunggu dulu. Soal siriah-manyiriah beko Mamak tarangkan. Nah, kito taruihkan dulu. Nah, jadi malah, Mak. Pado tahapan salanjuiknyo, diadokanlah acara batimbang tando. Arti batimbang tando, yaitu kaduo balah pihak samo-samo mambari tando sabagai simbol parjanjian. Bandanyo bisa barupo karih atau barang antik nan lain. Malah kadang-kadang sabantuak cincin perak bamato aciak. Tando itu dipacik mamak kapalo warih surang-surang. Beko, kok lah salasai parnikahan, tando samo dipulangkan baliak ka nan punyo. Jadi, bukan sarupo tukar cincin urang kini, Oh, bukan, bukan. Oh. Di adat tukar cincin urang kini, ha? Nan laki-laki mamasangkan sabantuak cincin ameh ka jari tunangannyo sabagai voorschot tando jadi. Tapi di adaik kito manunjuakkan bahwa kaduonyo samo manampuah. Indak ado nan diposisikan sabagai objek untuak dipanjar sagalo macam. Dan musti dicatat bahwa tando jo rupo tadi bukan barang ameh. Ah, sababnyo, Mak? Sabab ameh itu lambang materialis, sadangkan Minangkabau manjunjuang nilai-nilai moralis. Ya? Bukan pitihnyo nan dipandang, tapi katonyo nan dipacik. Atau barikuiknyo, Mak? Baru pihak padusi manjapuik marapulai, mantun. Kok indak dijapuik, indak datang. Baitu kan, Mak? Hakikat manjapuik bukan manjapuik sacaro fisik, tapi manjapuik kato mufakat nan lah dipabuek sabalunnyo. Iyo, iyo. Atau katokanlah untuak manyusul, jan sampai lupo kalau hari itu dilangsuangkan parnikahan. Kesannyo tetap kalau padusi nan manampuah. Acara manjapuik itu hanyo sabagai seremonial sajo. Tapi bajapuik jo pitih kan, Mak? Ya, targantuang adat istiadat setempat nan dikatokan adat salingka nagari. Ado kalonyo jo pitih, ado juo nan jo, apo namonyo tu, baju, ado juo. Tapi umumnyo cukuik jo carano barisi siriah langkok sajo. Kalau baitu katarangan Mamak, di Minangkabau indak ado kategasan lamar-malamar. Tapi pihak padusi labiah aktif dalam proses parkawinan. Itu batua. Baa dek baitu, Mak? Memang taraso seolah-olah pihak padusi nan berkepentingan. Latar belakangnyo adalah sistem kekerabatan matrilineal tadi, bahwa wanita dianggap sebagai pelanjut keturunan. Indak ado anak padusi, punahlah generasi, putuih sako jo pusako. Dek sabab karano itu, inyo dicarikan laki-laki pilihan, sahinggo katurunannyo isuak manjadi urang baiak-baiak. Di Minangkabau, padusi bacarikan jodoh, bukan mancari surang-surang. Iyo, iyo, iyo. Kalau didalam-dalami bana, mukasuiknyo memang rancak yo, Mak, yo. Walaupun balain caro dari urang. Indak salah kalau ado anggapan padusi malamar laki-laki, itu pandangan lahia. Tapi mancaliaklah jo mato batin, bahwa hakikatnyo indak lain dari manaiakkan harkat wanita sabagai pihak nan wajib dilindungi, dijago, dan dihormati. Seandainyo untuang indak bakakalan, antah carai, antah kok mati, padusi indak talantar tabuang-buang doh. Inyo tatap tingga di rumah gadang di bawah parlindungan mamak dengan jaminan pusako tinggi. Bialah sigai inaknyo pai, anau tatap di rumpunnyo. Apo kalian alun juo ka batarimo kasih ka Minangkabau lai? Ha? Nan lah maanjuang mamanjokan manjamin kasajahteraan lahia jo batin. Aturan nan takkan basuo di mano pun wanita diparlakukan istimewa seperti di nagari baradaik ko. Iyo, iyo. Maaf, Mak, kalau ambo salah tanggap. Iyo, dek alun paham sabalunnyo, dan kini ambo managiah janji Mamak cako. Janji a gadang? Ka manarangkan arti siriah. Oh, itu. Ampia lupo. Macam ko. Iyo, iyo. Adopun siriah adolah lambang kebersamaan, lambang baso-basi dan persaudaraan. Inyo kalua bamaso bakutiko khusus di upacara-upacara tertentu sajo. Ado ampek suasana mangko carano ditatiangkan, yaitu nan partamo di waktu manyonsong tamu tibo, nan kaduo manyampaikan kandak parmohonan, nan katigo di sidang acara pardamaian, dan nan kaampek saat mamapek cupak buatan, yaitu mansahkan undang-undang adat nan baru dibuek. Hanyo itu sajo. Ha? Di suasana lain, ndak lazim siriah jo pinang dihidangkan. Itu manuruik adaik. Bisa Mamak tolong manarangkan makna siriah langkok tu, Mak? Baiklah. Dalam gurindam parsambahan disabuikkan, mako diricak siriah jo pinang, dipalik sadah jo gambia, diupam manjadi satu, dimakan bamerah bibia. Sarinyo naiak ka paroman, lamaknyo tingga di rakongan, ganti ambalau baso-basi silaturahim salamonyo. Nah, jadi, siriah diibaratkan sabagai parpaduan murni antar kalompok masyarakat, lambang keakraban nan tak buliah guyah. Ado ampek unsur dalam carano tu. A tu, Mak? Yaitu daun siriah, warno hijau, rasonyo padeh. Iyo. Kaduo, buah pinang, warno kuniang, rasonyo kalek. Nan katigo, gambia, warno coklat, rasonyo paik. Dan nan kaampek, sadah, warno putiah, rasonyo masin. Iyo, iyo. Kaampek komponen tadi digiliang manjadi ciek, diolah, dipadukan, kamudian dimakan, dikunyah-kunyah. Aianyo lalu dilulua, sapahnyo samo dibuang, mardeso nampak di wajah. Ah, cubo paratikan. Apo tu, Mak? Persenyawaan antaro warno siriah nan hijau, warno pinang nan kuniang, gambia nan coklat, dan sadah nan putiah, mandatangkan corak nan baru, yaitu warno sirah. Kalau lah ado komitmen kato sapakaik, sadonyo malebur dalam kabarsamaan. Siriah takkan baliak ka hijaunyo, pinang ndak pulang ka kuniangnyo, gambia nan tidak coklat lai, sadah pun lupo jo putiahnyo. Itulah kesatuan, itulah tando saiyo. Baitu juo dengan raso. Manunggalnyo antaro padeh, kalek, paik jo masin mandatangkan raso baru nan lamak manih samo dilulua. Kaampeknyo mailia sakujo tubuah, manjala sapanjang darah. Jadi kasimpulannyo, kok tamu disonsong jo siriah pinang, tandonyo suko lah mananti. Kok bamohon jo siriah pinang, tandonyo ikhlas putiah ati. Dicabiak siriah dalam sidang, tando sangketo nan lah abih. Carano tahidang di balai adaik, tandonyo cupak lah dipapek, undang lah usai dipabuek, sapakaik urang mamajilih, tingga nagari malewakan. Bah, lai paham kamanakan? Paham, Mak. Mangarati ambo kini. Kecek ambo tadi kok sakadar pamerah-merah bibia sajo, Mak. Kok hanyo pamerah-merah bibia, rancak lah li sensitif tu dilepongkan, nah, ndak payah mangkuik-angkuik. Nah, kok sakadar mangunyah-ngunyah, eloklah permen karet. Jaleh manihnyo, lamo ka abih, yo ndak? Batua, Mak, batua. Raso-rasonyo cukuik lah dulu, Mak. Oh, tunggu. Ado ciek lai nan lupo, Mak. Apo tu? Ado pepatah nan agak sumbang tadanganyo. Baa bunyinyo? Iko, Mak, ah. Kok mandi di ilia-ilia, manyauak di bawah-bawah. Oh, itu. Ha, jadi? Ambo katokan sumbang sabab kok mandi di ilia-ilia, urang bakusuak sabalah ulu. Ha, marasai lah awak dek limbahnyo. Ha, manyauak di bawah-bawah. Ha, urang di ateh sadang mangaluakan nan paralu. Ha, sansaro lah kamanakan, Mak. Sabananyo ado sambungan papatah tadi tu. Apo tu, Mak? Yaitu bakato marandah-randah, bajalan manakuak-nakuak. Ah, yo tolonglah saketek Mamak tarangkan. Ah, iko katarangannyo. Barulang kali Mamak katokan, usah mambaco nan tasurek. Indak ka sabodoh itu urang saisuak manyuruah anak cucunyo marangkak-rangkak di bawah tapak kaki urang doh. Padohal kito ko diaja bagak, disuruah mandiri, bapantang manjadi umpan, kok dapek awak ko manjadi tukang panciang. Tapi sabaliaknyo, indak buliah sombong jo takabua, ijan hongeh pambusuang dado, hati busuak parangai mauang, usah. Adopun papatah tadi mambari patunjuak kabake tamu di rumah urang, kianak dagang rang pandatang. Supayo apo? Supayo tahu diri awak manompang. Elok-elok di rantau urang, jan angek tadah dari cangkia nan batandang maambiak surang. Iko ajaran budi pekerti, Piak. Iyo, iyo. Dek lai mamacik pituah adat, ka mano pun urang awak pai marantau, ditarimo jo suko hati, disanangi, malah dibutuhkan. Ah, cubo bandiangkan jo konco kito nan marantau ka Kalimantan, nah, ka daerah Dayak. Nah, dek parangai dak bindalu. Niaik jahek sangajo busuak, limau dijajah dikalahkan, kasudahannyo dimusuahi dek urang kampuang, diharak jo tombak lambiang, sahinggo bajelo maik diparak. Alhamdulillah, salaruik salamo nangko, alun ado anak Minang nan diusia tagak urang kampuang lai doh. Dah, cukup dulu. Cukup, Mak. Tarimo kasih katarangan Mamak. Ah, iko panutuik, kato maluih lah. Jadi, Mak Datuak. Kalau nak tahu baagamo, musti pandai bahaso Arab. Sabab hadis jo Quran ditulih jo bahaso Arab. Nak paham bahaso Arab, palajari nahu jo saraf, mantik ma'ani sarato munjid jo balaghah. Baitu pulo baraja adat ko, Piak. Haruslah tahu bahaso Minang, langkok sastra gramernyo. Papatah jo patitih, pantun jo gurindam, kato bayang, kato bakieh, sampai pameo jo kacikak. Katonyo tasirek tasuruak-suruak, rundiang bamisa baumpamo, nan tasurek ka jaleh juo. Kok gulai hamba kurang masin, keceknyo jauah bana Piaman kini. Sabab di maso zaman saisuak garam dibuek di Piaman. Ha. Turun iyuak, turun baliuang, aratinyo mambali kontan. Nan bak maelo aua sonsang, mukasuiknyo tasuruah dek urang sagan. Malah, ado nan bedo nan rumik bana, Piak. Ah, tu, Mak. Kato tasimpan tasambunyi balawan lafaz jo makna. Elok keceknyo buruak, acok jarang mukasuiknyo. Kok ibu berang ka anak dikatokannyo, "Eh, santiang lah bana parangai ang Yuang, lah pandai malawan ka mandeh." Nah, atau mamak manyadia kamanakan, sambia sengiang dikatokannyo, "Ndeh, acok bana mamak basilau." Padohal tujuannyo manumpalak, berang bacampua ibo ati kamanakan ndak parnah manyilaunyo. Ha, kan balain tu ah, tabaliak. Iyo, sabana rumik yo, Mak, yo. Iyo rumik. Susah manangkok nan tasirek, konolah pulo nan tasuruak. Iyo, batua-batua. Nan bak mangaca bayang-bayang, mancari jajak dalam aia. Tapi justru di sinalah seninyo tuturan kato, lamaknyo baso jo basi. Kok lai arih samo arih, manih bak santan di tangguli. Nyampang kok indak samo paham, bak alu pancukai duri. Usahkan duri ka tabacuik, malah mancucuak makin dalam. Tolong diagiah perbedaan antaro tasirek jo tasuruak ko, Mak. Ah, untuak labiah jaleh, Mamak agiah duo buah pantun. Bah. Baa bunyi pantunnyo, Mak? Tapi jo maaf ko, sakik kamanakan deh. Ah, Mamak barikan pantun mudo ko ah, sakadar contoh perbandingan sajo. Iyo. Iko keluhan seorang pemuda nan sadang patah hati tadanga pantun jo ratoknyo. Ah, tu cubolah ciek, Mak. Katonyo, anak udang dipanggang-panggang, mau dipindang tak berkunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dipinang tak berduit. Itu pantun batilanjang namonyo. Baa kok bantuak tu, Mak? Ah, lah jaleh ujuik mukasuiknyo tu di Minangkabau, pantun sarupo tu ndak laku doh tu. Eh, baa kok sampai ndak laku tu? Indak banilai. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, cubo dibandiangkan jo pantun Minang dalam kiasan kato bayang. Ah, iyo, baa lo bunyinyo, Mak? Nah, macam iko. Si kikih tabang maraok, inggok di banto pasumaian, manangih kumbang patah sayok, bungo lah nyato balarangan. Nah, niat kumbang pasti nak ka bungo. Iyo, iyolah, iyo. Tapi apo dayo sayok lah patah, indaklah mungkin tabang lai. Iyo, iyo. Tansano kok bisa tabang juo, bungo bapaga balarangan, sio-sio kasiah tak sampai. Baa agak? Iyo, tinggi nilai seninyo tu, Mamak. Nah, atau nyo bagurindam baandai-andai, maranuang nasib parasaian. Dangakan pantunnyo. Ah, baa pulo pantunnyo tu, Mak? Bapantun ko batutua. Oh, batutua. Iyo, cubolah, Mak. Ambo ibaraik padi salibu, babungo di alang musim, babuah di ujuang taun, purek bagantuang ka jurami, rangkiang tinggi ka dihadang, tampan ka jadi luluak sajo. Ah, menyedihkan. Kan lai paham keciknyo tu? Iyo, paham bana, Mak. Ah, itulah Minangkabau. Dalam suasana macam mano pun, kato babayang indak tingga. Bahkan dalam keadaan emosi naiak darah sakalipun, bahaso sindia tabaok juo. Umpamo seseorang ka bacakak, katonyo, "Pantang rajo maulak sambah." Ha? Kok iyo nan ka manjua, ado bali. Apo pulo hubungannyo jo jua bali tu, Mak? Ah, itu kato bagak, kato manantang tu. Lawan lah paham keciknyo. Iyo, iyo. Kalau dalam bahaso sehari-harinyo, aden ndak takuik jo ang doh. Ah, baitu isi kalimat. Oh, macam itu. Iyo, itu. Eh, jadilah, Mak Datuak. Tarimo kasihlah ateh wakatu nan Mamak sadiokan untuak ambo. Ya. Tarimo kasih bantuan Mak Datuak. Banyak bana pangatahuan baru ambo tantang adat kito. Insya Allah, buku ambo bisa salasai manuruik jadualnyo, Mak. Iyo, itulah cuma nan dapek Mamak barikan untuak mambantu kamanakan. Padokalah itu dari Mamak, cari nan lain ka tukuaknyo. Alang jo kekek bari makan, barilah makan kaduonyo, panjang jo singkek paulehkan, kok tak sampai ka baa juo. Akhirnyo ambo minta maaf. Kok ado kato takasa jo tadareh, kurang lamak raso di ati. Maklumlah urang tuo ko lah palupo, lah nyinyia lungga pangabek, rilahkan Mamak tantang itu dih, usah manjadi baban doso umua di dalam tangan Allah. Samo-samo, Mak Datuak. Ambo pun baitu pulo ko, ah. Dek didorong darah mudo, barangkali tasanggah Mamak batutua, talancang ambo bakato, ya, takirai martabat niniak mamak. Rila jo maaf mohon. Ya. Ah, maaf yo, Mak Datuak, yo. Ya, insya Allah, samo-samo tuanyuikkan di aia ilia, ditabangkan di angin lalu. Ah, kapado Tuhan kito basarah diri. Ah, permisi ambo dulu, Mak. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.